I wonder what my dear sister Lynette is doing right now. Missing me to death, I'm sure. This is no time for distractions. Seriously, you have a great magician standing right here. You don't want to miss the best part, do you? Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Rise! Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. This invitation is yet to be sent. He doesn't have a fixed residence, so addressing the letter has proved problematic. Osmanthus wine tastes the Don't same worry, as I I'll remember. deliver it. If you find the target, report to me. Yes, Demoiselle. อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีนะน้ำซีต้าสวัสดีครับแล้วหนึ่งนะว่าแต่ OBS นี่ใช้ไงกันนะ Oh. สวัสดีครับ เป็นไงโกรธกาชารอดไหม Spina Divosula Special Delivery Squad. Mission accomplished. ได้กดนาเวียปะเดี๋ยวนะใช่เมื่อเช้าไหมที่กดแล้วหลุดเลทเป็นกูนะ อ้าวไม่ใช่โอเคลุงจำผิดคนอันนั้นมันอันนั้นมันกล้องมันสตาร์เกมมิ่งลุงขอโทษกำลังจะกดใช่ไหมเอาล่ะลุงก็กำลังจะกดเหมือนกันเฮ้ยแป๊บนึงนะที่นี่ที่ไหนที่นี่การน้ำชาแต่ว่าแต่ว่า OBS ลุงไม่ได้ไลฟ์สตรีมมานานมากแล้วจะครบเดือนยังเกือบจะครบเดือนละ Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, สับจอ I have ตร a ง few ตรงนี้ references. หุ้ยสวัสดีครับอัพแพดอยู่โอเคมีคนยังอัพแพดกำลังจะกดกระชาเฮ้ยแสดงว่าจะได้กดพร้อมลุงปะเนี่ยสวัสดีครับวันนี้ Osmanthus อยู่ในคราบ wine Silver tastes the same as I remember. อุ้ย But where are มองไม่เห็นเอาจริง those who share the memory? จริงคือมองไม่เห็นแว่นดำแบบโคตรดำสวัสดีครับบอกว่าทำไมวันนี้ยังไม่มีใครแรกแต้มคนแรกแต่ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ อุ้ยระหว่างนาเวียกับผมใคร Boats แต่ง are หน้า made จัดก for ว่ากัน transferring commodities back and forth, and จริง those ๆผม that come ชอ across บ Liyue tend to นา stay เวียใน a เกม while. นะ So ถ้าทุ it กคน is สังเกต where many things โม come เดล to ในเก see. มอะโคตรสวย
เป็นตัวละครที่โมเดลในเกมโคตรสวยสวยกว่าอาร์ต Same as I remember. สวยกว่าอาร์ตกาชาสวยกว่าอาร์ตใน But พี where ดี are those? แบบเยอะมาก คนสวยเอาล่ะแต่เดี๋ยว ขออนุญาตพับจอแป๊บหนึ่งกดตรงไหนอะกดตรงนี้ไม่ใช่ กดตรงนั้น ไม่ใช่ ตรงนี้ If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few โอเค references. สักที ขออนุญาตเอาตัวเองไปโยนใน Discord แป๊บนึงคนกำลังจะคริสต์มาสแล้วเหรอ ผมรู้สึกคริสต์มาสมีจริงเหรอ Osmanthus wine tastes the same as I จงดีช่วยอยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งจริงๆวันนี้มีอีเวนต์ในนั้นใช่ปะอีเวนต์แจกรูปปั้นจงหลีอยู่จนจบแพทแล้วก็จริงๆมีเว็บอีเวนต์ด้วยอย่าลืมไปทำเว็บอีเวนต์กันผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเว็บอีเวนต์ของจงหลีแจก40พิโมเจมปะใช่ไหมอันนี้แหลบไปเล่นนี้ก่อนได้ปะ แหลบไปเล่นนี้ก่อนได้ปะขออนุญาตย้ายจอก่อนผมควรจะเปิดไฟปะเปิดเถอะมันมือเกินเอาสกินมา ใช่ไหมทุกคนอยากได้สกินจงหลีแต่ว่า Boats are made How for officialไม่ส่ง transferring มา commodities back and forth, and those that come across Liyue tend to stay a while. So it is where many things come to เป็น settle. ชุดสมัยออกรบใช่ปะอันเนี้ยไม่รู้อะเป็นชุดสมัยนู้นแล้วก็มีชุดที่ยักษ์ธาตุหินคนนั้นตัดให้ใส่พอญาสับจอถ้าไม่เสียงเว็บอีเวนต์มันดังขนาดนี้ผมหูจะแตกแป๊บนึงนะตรงไหนอะอันนี้หรออย่างดังไปปะเนี่ยโอเคขออนุญาตสับจอแป๊บนึงคือถ้ามันจะเล็กขนาดนั้นเดี๋ยว Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist แท็บ spots, เกนชินอยู่ไหนเลย I have a few references. ผมไม่ได้จับบูเบสนานแต่ใช่จับล่าสุดคือเมื่อคืนแล้วก็ตอนนี้ผมจะยังเมาโอเบสอยู่ต่อไปโอเคเราต้องเปิดอยู่ดีปะOsmanthus wine tastes the same as I remember. ชุดเนี้ยเท่มากอะ But where are those who share the memory? จริงๆมันมีอินโทรอีเวนต์ใช่ไหมก็คือแต่ผมกดเล่นอินโทรอีเวนต์ไปเมื่อตอนเย็นแล้วอันนี้เป็นวิดีโอโปรโมทเราจะต้องกดดูอีกครั้งไหมอันนี้ไม่ใช่มาทำดีนะจริง Rex Lapis witnessed countless wonders as he journeyed through the world, and many more he saw in the landscape of his dreams. One such dream led him to a most mysterious realm. Intriguing, he said with a smile, then strode forth assuredly into the veil. จริงๆนี่คือกะจะมากดกระชานาเวียเสร็จแล้วก็เล่นเคว Every สนาเวี journey ย has its final day. Don't rush. A แต่ขอแวะเอาเพชรก่อนแป๊บนึง rang out in the darkness. Gazing afar, Rex Lapis saw golden อันนี้เป็น birds อีเวนต์ออฟ singing, ไลน์ที่พิพิธภัณฑ์ของ sky-piercing จีน divine ใช่ไหม tree. ของเราก็ทำได้แค่รับไอเทมในเกม To its side, ส่วนคนที่อยู่จีนก็ขอให้ไปเที่ยว whose งานออฟไล very น์ให้สนุก appearance inspired awe, standing majestic, presiding over a solemn ceremony. It was at that moment that the clouds parted. Where do you want to go Brilliant next? sunlight shone If you'd down like to see upon the Liyue's land. tourist มัน spots, เหมือนกับ People gave I have a out few a joyous references. cry. พวงมาลัยรถยนต์เลย The ceremonial site was lined with many rare masks, their eyes and ears. อันนี้ก็เป็นหน้ากากสำริดใช่ไหมที่อยู่บนรูปปั้นของจงหลีโมเดลในเกมอะ But Perhaps where are watching, those who share listening, the so memory? as to protect the creatures of ผมปิดเสียงจงหลีแป๊บนึง As the sun set,
the villagers lit their fires, and smoke began to rise. A joyful sight met his เผื่อใคร eye งงนะว่าทำไมผม of ได้ people แต่ง who เป็น sat ซิลเวอร์ around the หมายถึงทำไมถึงมีชุดซิลเวอร์ with อยู่ใน peace in their hearts. อยู่ในบ้าน Rex Lapis เพราะว่า knew to ผม be ไป a dream. งาน He งานไหน was นะ gladdened still คอส to กิเหรอ behold this ไป humble but merry โปรเจกต์ scene. ไอ้นั่นอะไม่ใช่โปรเจกต์ So ไป he raised a leaf ที่ to the skies เจ๊ปะทอง and blessed the land with เจ๊ชวน fair winds, ชวนทุกคนที่ไปงาน peace, แฟนคลับ and เจ๊แต่งเป็น prosperity. แก๊งกุหลาบหนามแล้วเจ๊เป็นนาเบียไป Thousands of ผมก็เลยมี miles fly by ของ in a dream, ชุด and องค์กรกุหลาบหนาม 1,000 อยู่ชุดหนึ่ง years like a racing steed. Thus was the wonder that Rex Lapis encountered in this ไป dream. ฮะหมายถึง Well, Mr. Zhangli, how would you rate my งาน latest คอสกิ work? ใช่ไหมตอนนั้นไป Most interesting. ถ้าไปดูในวิดีโอที่เจ๊ตัดลงก็จะเจอผมอยู่ในนั้นแหละ 1 ใน 41 คนนั่น1 ใน 41 คน Well, I don't see why not. I see. Ancient sites are home to many a mystery. จริงๆเสียดาย This อ่ะ place ก็เลย you ไม่ได้ speak of ยังไม่ได้เก็บไอ้ certainly เนี่ย invites fascination. เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ถอดท็อปนู่นนี่นั่นออก Should I find myself unoccupied, I'd like to go see it personally. หมวกเทปอะจริงๆหมวกมันเท่นะ ทำเสร็จแล้วก็โยนไว้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะหยิบกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่า ก็เลยไอ้นี่เก็บไว้รอเล่นเควสนาเวียวันเนี้ยก็เลยยังไม่ได้ทำการระเบิดมันทิ้งเท่เกินอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโมเดลแบบเดียวกันกับที่ตั้งอยู่ในเกมใช่ปะอ่ะเขาให้เราเงียบดูแค่นั้น อ่ะว่าแต่เว็บอีเวนต์นี่มีอะไรบ้างแต่เสียงดังโคตรผมลดเสียงลงแล้วใช่ปะใช่ชุดนี้เป็นชุดนี้เลยที่ใส่ไปวันนั้นอะแต่จริงๆมันคือชุดสูทแล้วก็เนคไทสีน้ำเงินกับไอ้นี่จะใส่กับหมวกใช่ปะถ้าเป็นหลักๆเจแบบขอแค่นี้แล้วใครจะไปแต่งเพิ่มก็ได้จะแบบไปคัสตอมให้เหมือนในเกมแค่ไหนก็สู้ๆเอา ให้จับคู่ใช่ไหมคำอธิบายที่1อ่ะฮะคล้ายของจริงมากเรากับได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วชัดใส่อยู่ข้างหูนกเหรอมีหงอนบนหัว อันนี้มี2 ตัวที่มีหงอนบนหัวลำคอหนาดวงตากลมอ่ะงั้นก็น่าจะอันนี้ปะเดาเลยแล้วกันนกสำลิดจริงๆควรจะเปิดทั้ง4 อันเลยปะ แต่ชุดมันร้อนอ่ะมันเป็นสูตรผมไม่ชอบใส่สูตรมันร้อนถึงผมจะเป็นคนที่หนาวถ้าเกิดเป็นประเทศไทยมันก็ร้อนอยู่ดีเมื่อมองไปหน้าแวบแรกรูปทรงดูและดูเกินจริงอย่างมากคือทั้งเสียงเป็นหน้ากาก ลูกตาปวนออกมาใบหูกลางรับลมอันนี้ปะแต่มี2 อันปะที่ตาปวนออกมาทั้ง2 อันบนหน้าผากมีรูหนึ่งไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรอ๋องั้นก็ต้องอันนี้ หน้ากากโปน3 ลิตรโหทั้ง4 อันนี้คือระฆังเหรอเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อเขย่าชัดเจนแต่ไกลลวดลายบนตัวคดเคี้ยวเหมือนกิ่งก้านทั้งลึกลับและน่าพิศวงโคตรเคี้ยวเหมือนกิ่งก้านส่วนรังคล้ายกลีบดอกไม้ที่ออกมาจากด้านนอกอันนี้หรอมีตุ้มกระดิ่งเล็กอยู่ข้างในเชื่อมต่อกันด้วยห่วงงั้นก็ต้องอันนี้ปะอันนี้คือลายเคี้ยวโคตรเคี้ยวที่ว่าเหรอระฆังทอง3 ลิตรลูกดอกไม้อันนี้สุดท้ายแล้วปะเป็นรูปปั้นคนตัวสูงใหญ่ทำท่าทางมีชีวาจะบอกว่าแทงอันนี้ไปเลยก็ได้เหรอ
สวมมงกุฎทรงสูงและเครื่องแต่งกายที่ประณีตมี2 อันปะกำไรข้อเท้างั้นก็ต้องอันนี้แหละเพราะตัวนี้เห็นตัวเดียวที่เต็มตัวเรื่องนี้วะเอ๊ะยืนเท้าเปล่าบนแท่นสี่เหลี่ยมที่ประดับด้วยโอเคอันนี้แหละแต่เดี๋ยวขอดูคำใบ้สุดท้ายแขนทั้ง 2 ข้างโอบอยู่ด้านหน้าไม่รู้ว่าถืออะไรไว้ในมือจริงๆวันนี้เป็นวันที่เริ่มแพทแล้วก็เป็นวันเริ่มกิจกรรมสตรีมอีเวนต์ใช่ปะคนสตรีมแบบเป็นล้านผมอยากได้วอลเปเปอร์เอาวอลเปเปอร์กลับบ้านโอเคเซฟที่ไหนดีตรงนี้แหละเย่40 พรีโมเจมอันนี้เอาไว้อ่านย้อนหลังใช่ปะก็ของทั้ง4 อันที่เราตอบไปตะกี้แต่เห็นอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะต่างหูจงหลีใช่ปะมองมันขึ้นปะอันเนี้ยเห็นแล้วเนี่ย อยากกดซื้อไอ้นั่นอะไอ้กล่องอัลบั้มลีเย่ที่เพิ่งออกมาตอนกลางปีอะไม่ใช่เพิ่งหรอกมันก็ผ่านไปแล้วครึ่งปี ผมยังไม่ได้ซื้อกล่องเพลงของลีเย่อะยังไม่ได้ซื้ออัลบั้มมันแถมอะไรบ้างจำได้ว่ามันแถมพัดลายมังกรแล้วก็แถมต่างหูจงหลีกับสมุดโน้ตปะสักอย่าง อ่ะอีเวนต์น่าจะประมาณนี้กลับไปเล่นเกนชินกันปิดตรงไหนอะปิดตรงนี้ปะโอเคตรงนี้แล้วก็ปิดโอเคเฮ้ยอย่างเงียบสิผมขอเปิดเสียงเกมนิดนึ Boats ง are made for transferring commodities back and โอ forth, เคเดี๋ยวละ and those that come across Liyue tend to stay a while. So it is where many แต่ things ผมแบบ come ไม่ได้ and แวะ set. เข้าทวิสมาหลายวันมากขอให้ด้วยว่าผมหนีเที่ยวไม่ใช่หนีเที่ยวผมก็อยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เข้าทวิส How's เพราะว่า Mantis ดูอย่างอื่นอยู่ wine taste the same as I ผมแบบไปเอนจอย remember. กับการใช้เวลาส่วนตัว But where are Yangยิ่งยวด those who share the memory? เอาล่ะใช่เราจะกดกระทะตรงนี้ เพราะว่าเราเสารูปปั้นสำลิดจงหลีมาตั้งแล้ว แต่ผมยังไม่ได้เทสตัวละครการน้ำชาฟอนเจนอย่าลืมไปซื้อแล้วก็เอามากดใช้ด้วยเอาจริงๆมันเป็นตาซีตรงทางเดินเชื่อมอะมันได้ว่ายน้ำ แต่ผมนึกว่ามันจะแบบเปิดกว้างให้ไอ้นี่เราสามารถแบบอยากกระโดดเข้าไปว่ายน้ำก็แบบเข้าไปได้เลยแต่ไม่ใช่มันเป็นกำแพงที่ปิดกั้นอิสระของเราไว้เป็นตัวหินที่ไม่ได้ออกมาครบปีแล้วใช่ปะเรามีเพชรอยู่ 8,700 ซึ่งแต่ว่ามันกลายเป็นกิโลได้54โลแล้วก็มีอีก7โลเป็น61น่าจะชนได้แค่ทองเดียวแต่ผมอะไม่มีการันตีถ้าจำไม่ผิดคือกดได้ฟูดิน่าครั้งล่าสุดเมื่อ13รูที่แล้ว13บวก7เป็น20บวก54เป็น74อ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยเอาเพชรคืนมาแล้วกัน Crumble. ขออนุญาตทำพิธีก่อนเฮ้ย Flags up! Observe! กดเลยแล้วกันกดเลยมีการันตีปะไม่มีการันตีเลยเพิ่งจริงๆแพทที่แล้วค่ะดวงค่อนข้างย่ำแย่ถ้าเกิดใครได้อยู่ดูผมกดกาชาผมแบบกดหาเฟอร์ดิน่าลึกแล้วก็หลุดแล้วก็ลึกแล้วก็หลุดแบบหลุดก็ลึกได้อีกก็ลึกอีก
จบที่ฟูเรน่าแค่ C1 แบบเหลือจะเชื่อไม่ต้องพูดถึงตัวอาวุธทำไมมันเค็มจังอะเล็กลาพิส20 บวก 13อันนี้33แล้วใช่ปะพอดีอุ้ยโรซาเลียยังไม่เต็มใช่ต่อไป43หุ้ยออกเร็วจังเป็นใครอันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่34ป่ะ34 35 36 37 38 39ซูบาราชิเดสวะอาวุธปะอยากเปิดอาวุธนะแต่จริงๆอะจริงๆผมไม่มีแผนจะกดใครในอนาคตแล้วอะผมยังคิดอยู่ว่าเอาไงดีวะ จริงๆตัวอาวุธอะก็ไม่ได้มีอะไรเก็บไว้เลยเซต1 2 เซต3 39ใช่ปะเซต4เคเซต4ว้าวโอเคแล้วได้นาเมียละคอมพิวต์แต่ตู้อาวุธอะจริงๆตู้นี้มันตู้คุ้มนะถ้าเกิดคนที่มีอายากะแล้วก็จะกดหานาเบียด้วยโอ้โหเดี๋ยวผมไม่ได้กดตู้นั้นแค่ไหนเนี่ยมันไม่มีประวัติย้อนหลังเลยเหรอมันผม ครั้งสุดท้ายที่กดตู้คือกดของใครวะนี่เป็นนานมากเลยอะมันเกิน6 เดือนจนอะประวัติไม่เหลือแล้วมีอยู่ข้อมูลอยู่10 โลที่ไม่อาจทราบได้ว่ากดไปแล้วเท่าไหร่เราได้นาเวียแล้วอันนี้นะผมว่าเล็กรับพิศักดิ์สิทธิ์จริง คุณหนูเดโมเซล welcome back โคตรเท่เอาจริงๆโคตร โคตรสุดกดอาวุธต่อไหมมันได้เท่าไหร่จริงๆผมได้ข่าวว่าไม่ใช่ได้ข่าวว่าผมรู้สึกว่าเห็นหลายคนบอกว่านาเวียแบบแรงมากแต่จริงๆมันมีมูลอยู่แล้วเขาบอกตอนนี้เบสแอคแท็กเป็นตัวที่เบสแอคแท็กสูงที่สุดในเกมแล้วใช่ปะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเซียวใช่ไหมที่เบสแอคแท็กสูงสุดตอนนี้เป็นนาเวียอุ้ย This feeling, it's like เอาตรงๆนะผมอะยังไม่ได้ไปเก็บของอัพเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ หมายถึงไม่รู้ว่าจะหลุดได้หรือจะหลุดเพราะว่าไม่มีการันตีแล้วมันแค่ทองเดียวผมก็เลยยังไม่ได้ไปวิ่งเก็บของ oh จริงๆไอ้คัมแบ็กสวัสดีครับนันบีมลุงนัดกลับมาแล้วลุงนัดกลับมารับคุณหนูกลับบ้านรันชินเศร้าได้โมนาแทนนาเวียหุ้ยกดต่เราจะได้นาเวีย ลุงหล่อเกินเสียงสวยเฮ้ยเดี๋ยวนะปกติลุงใช้เสียงในสตรีม Spina has taught me that ก็เสียงนี้ปะ carrying an unreliable weapon is worse than not carrying one at all. ลุงไม่ได้กลับมาสตรีมนานมากจนลุงแบบลืมไปแล้วว่าสตรีมมันคืออะไร มันก็ไม่นานขนาดนั้นหรอกแต่ว่าลุงแบบที่ไหนลุงลืมเขาใส่อะไรได้เดอะเบลปะ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายปกติชาร์จโจมตีใช่หรอผมยังไม่ได้รู้เลยเรื่องจะกดอาวุธ5 ดาวให้มันจบๆไปผมไม่ได้อาวุธลุงได้ที่39หรือล่ะ โคตรโกงอ่ะเดี๋ยวนะได้เพชรแสดงว่าเดี๋ยวจะต้องไปอัพนอกสตรีมเลยโรซาเลียเอ้ยเราได้โรซาเลียกี่ตัวตะกี้ผมมาลืมไปแล้วว่าโรซาเลียไม่เต็มจนกระทั่งตู้นี้ I do love Spina di Rosula's logo. It was จริงๆ designed Candace ก็ by ยังไม่ my เต็ม mother. Have you เรามีแค่ noticed ตัว how นี้ it's shaped like a heart? เรามีแคนเดสนาเวียแล้วก็ซูโคสแต่ซูโคสเต็มแล้วนั่นแหละมันจะได้กี่โลมันอาจจะไม่ชนแต่ผมก็ไม่อยากเสี่ยงกับตู้แต่ว่าแต่จริงๆตู้นี่คุ้มนะมีสปิลเตอร์หลายคนก็ใช้ได้ เป็นดาบที่ดีดาบคีดาเมจนะ31ลองไหมดาบคราฟที่สุดเหรอของ4 ดาวใช่ไหมดาบคราฟของเมืองไหนดีสุด
อ่าอาอาเคียอาเคดหรือว่าเป็นตัวของฟอนเจนใช่ไหมโอเคของฟอนเจนดีสุดได้เดี๋ยวลุงไปครับหรือว่ากดลองกดดูดีวะจริงๆเดี๋ยวขอคิดก่อนครึ่งหลังเรามีใครครึ่งหลังเรามีครึ่งหลังเรามีไรเดนใช่ไหมหรือเราจะไปกดนางงินาตะดีคือจริงๆผมอยากได้ประจำตัวให้ไรเดนอยู่แต่ว่ามันมาคู่กับอันนั้นปะ Thundering Pulse ซึ่งเอาจริงๆนะ My Thundering time Pulse with อะ Espina has taught me that carrying an unreliable weapon is worse than not carrying one at มีแล้ว all. ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้อีกอันมาเพื่อขัดสักหน่อยไรเดนโยอิใช่ไหมไรเดนไม่ต้องกด C เพิ่มแล้วเพราะว่าไอ C2 ไปแล้วพอใจแล้ว อยากกดตูดครึ่งหลัง Oh, จริงๆอาวุธนาเวียเราจะต้องลงทุนลงแรงขนาดนั้นไหมกด10 โลก็ไม่เสียหาย แค่10 โลแล้วกัน ถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้เรากดแค่10 โลถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดได้ก็โชคดีไปเพราะผมก็ลืมไปแล้วว่าประวัติมันนานแค่ไหนแต่รู้สึกเหมือนจะเพิ่งได้เมื่อเร็วๆนี้มั้ง ไม่เกิน I 30 really โลหรอก want to go traveling. I don't mind where we go, as long as I have my friends with me. ไปเลิกคือตู้น่ะเป็นตู้ที่เขาเรียกอะไรเสี่ยงตายนิดนึงก็จริงๆก็เยอะอยู่มันมีความเสี่ยงในการลงทุนสูงโปรดศึกษาผลิตภัณฑ์ในตู้ให้ดีๆก่อนอาวุธคราฟใช่ไหมได้เลยจริงๆเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็น่าจะต้องกลับมาไลฟ์อีกเพราะว่ามันมีคอนเสิร์ตไอ้นั่นใช่ปะคอนเสิร์ตออนไลน์ของเคนชินจริงๆเขามีรอบออฟไลน์ที่เซี่ยงไฮ้เหรอสักอย่างที่จีนไปแล้วเขาก็เอาวิดีโอลงช่อง YouTube ไปแล้วเผื่อใครอยากไปนั่งฟังระหว่างกินข้าวก็ไปฟังได้แต่เดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมีแบบที่เป็นคอนเสิร์ตประจำปีที่ใช้เขาเรียกอะไรเทคโนโลยี VR XR Extended Reality อะไรของเขาอะที่เหมือนคอนเสิร์ตของใครอะที่แบบเอฟเฟกต์อลังอันนี้ปะ Tidal Shadow ดาบใหญ่ดังนั้นนาเวจะได้ใส่สิ่งนี้ทำได้ปะประเด็นคือทำได้หรือเปล่าเลิศ เหลือจะเชื่อใช่แล้วมันคือว่านะมันเศร้ามากผมว่าไม่ได้ไปเก็บแร่ฟอนเทียนเลย สวัสดีครับหลานจินสวัสดีเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเราสวัสดีกันไปแล้วเหรอแต่โอนะที่ดูเด็ดเป็นโมนาใช่ไหมชินเก็บการันตีไว้ก่อนละคงไม่เปิดนาเวียละนาเวียโตเป็นความแรงขี้เลยเนี่ยถ้าเวล90ได้เท่าไหร่ถ้าเวล90เราเดี๋ยวนะเราเปิดวิกิดูได้ไหมเราต้องเปิดวิกิว่ะนาเวียแม็กซ์แตทที่9038.4 คีย์ดาเมจ 38.4 ก็บวกต้องบวกเข้าไป50ใช่ปะเพราะว่าแต่ละตัวจะมีเบสคีย์ดาเมจอยู่ที่50ปะโอ้มันก็จะเป็นคีย์ดาเมจอยู่ที่ประมาณ 88.4 ปะใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเพราะว่าเบสมันจะเริ่มที่คีย์เรท5คีย์ดาเมจ50ปะน่าจะใช่ใช่ไหมใช่งั้นนาเวียก็จะมีคีย์เรทที่เวล90อยู่ที่88.4 แบบที่ยังไม่รวมอาร์ติแฟกต์เพิ่มเข้ามาให้ว้าวแต่ว่าเป็นคีย์เรทใช่ปะ Dear Sister Lynette is doing จริงๆไม่ต้องคราฟก็ได้ปะเราสามารถเอาไอ้นี่ยัดให้ไปก่อนเอาบูฟเกฟสโตนยัดให้ไปก่อนแต่ว่าคือว่าช่วงนี้มันขาดแคลนนะใ
ส่นี้ไปก่อน ใช่38.4บวกอีก50เข้าไปก็เป็น88.4อันนี้คือบอทเหรอทุกคน ผมจะข้ามบอทไปแล้วกัน Missing. ผมตกใจกับบอทแต่แบบแป๊บหนึ่งปล่อยไป เรามีคำโปรรีเควสปะคำโปรรีเควสเอาล่ะ จากนี้ไปจะเข้าสู่พื้นที่สปอยใครที่จะหลบเควสนาเวียใช่บอทจริง ใครที่หลบเควสนาเวียผมอนุญาตให้นับถอยหลัง5 วิแล้วเราจะเดินเข้าเควส ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจในกาชาอุ้ยเต็งแล้วผมก็เหลือเพชรไว้เปิดในงี้หน้าตาเล่นๆแล้วกันยังได้ใช้อยู่แต่นาเวียผมไอ้นี่จริงๆก็รู้แหละว่าเป็นตัวที่แรงเล่นสนุกแต่ว่าผมเหลือเพชรไม่เยอะมาก จริงๆผมมีเควสค้างเยอะมากอยู่ถ้าตั้งใจไปเล่นก็อาจจะมีแบบเพชรแบบเอาไว้เปิดซูริซูไลเล่นได้อยู่แต่ว่าไม่วันนี้ผมเหนื่อย เขาใส่อะไรเขาใส่ ATK กับไอ้นี่ปะจริงๆตอนเย็นดูเรียนสเตปสอนเล่นไปแล้วแต่ว่าไม่เขาใส่อยู่ดีเข้าไปกับใครได้ตี้ที่ตกผลึกเยอะๆตี้ที่ตกผลึกเยอะๆอันนี้คืออะไรอันนี้คือตี้ที่อะไรจำได้ว่ามีพาสซีฟไอ้นั่นด้วยปะพาสซีฟที่แบบใส่ตัวน้ำแข็งอะไรเข้ามาให้นาเวียแล้วนาเวียจะได้สเตตซัมติงCount me in. อีกคนหนึ่งใครดีReady for anything. เราจะตีเร็วเหรอมิกะปะมิกะบูตีเร็วได้ปะ Let me double check our equipment. All right. Everything. ยังบิวไม่เสร็จ ไงเป็นกุหลาบป่าเพราะว่ามันเป็นชื่อกลุ่มดาวชื่อกลุ่มดาวภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะโรซามัลติอะไรสักอย่างผมจดมาอยู่เดี๋ยวนะมาอยู่ไหนผมจดมาอยู่โรซามันติฟอร่ามันน่าจะเป็นไอ้นี่ภาษาลาตินเหรอของกุหลาบสักพันหนึ่งมันก็เลยเป็นกุหลาบป่าใช่ไหมผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นกุหลาบป่าเป็นชื่อกลุ่มดาวของนาเวียเวลาเราตำนานของนาเวียสักสิ่งแป๊บหนึ่ง พอไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์นานอ่ะมันจะพูดแบบพูดไม่รู้เรื่องเพราะทั้งที่ปกติอยู่แล้วก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องยิ่งไม่ได้เป็นสตรีมนั้นก็คือพูดไม่รู้เรื่องกว่าเดิมสรรพสิ่งในโลกล้วนมีขึ้นสูงและลงต่ำเช่นเดียวกับดอกไม้ที่เบ่งบานและโรยราราวกับหมู่เมฆที่หมุนวนและสลายไปมักมีผู้คนที่ต้องการเพลิดเพลินกับความรุ่งโรจน์บนยอดเขาเพียงลำพังอยากใส่แว่นอะแต่แว่นผมไปไหนแล้ววะไม่ถึงแว่นสายตานะไม่ใช่แว่นดำเพราะว่าแต่ว่าถ้าใส่แล้วมันจะดูแปลกอะอ่ะเอาแบบนี้ไปก่อนแว่นน่าจะอยู่ข้างนอกแน่ๆเลยขี้เกียจปีบละแล้วดูดิวันนี้ก็ใส่คอนแทคใส่ทำไมไม่รู้แต่ผมไม่รู้ว่าซิลเวอร์เขาตาสีอะไรแต่ผมแค่เดาว่าเขาเป็นชาวฟอนเจนที่น่าจะกลายเป็นโอชินิตแล้วก็เลยใส่คอนแทคสีฟ้ามาเลยแล้วกันมักมีผู้คนที่ต้องการเพลิดเพลินกับความรุ่งโรจน์บนยอดเขาเพียงลำพังคร่ำครวญอยู่ใต้หุบเหวในยามที่ฟ้าไม่เป็นดังปรารถนาและจากไปด้วยความโกรธแค้นหญิงสาวส่งคำอวยพรแด่ผู้ที่จากไปจากนั้นก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทางที่เหลืออยู่แล้วจึงก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการเดินทางอีกครั้งเหมือนกับตอนที่เริ่มก่อตั้งองค์กรกุหลาบน้ำในวันวานเขาชื่ออะไรนะสปิน่าเดลซูล่าใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรระบบที่เพิ่งอัปเดตมาแพทที่แล้วใช่ปะใช้กุญแจได้แต่เควสยังไม่เริ่มจนกว่าเราจะกดเริ่มจะได้ไม่เดินไปจ้าเอกกับ NPC แล้วแบบโดนดึงเข้าเควสแล้วออกมาไม่ได้ความทรงจำทอประกายร่วมฟันฝ่ากระแสคลื่นอันนี้คือชื่อเควสปะชื่อภาษาอังกฤษคืออะไรชื่อภาษาอังกฤษคือ braving the tide together
braving the tides together เดี๋ยวเราเล่นอังกฤษจริงๆเสียงภาคญี่ปุ่นนาเวียก็ตึงนะผมรู้สึกว่าเสียงคนภาคนาเวียญี่ปุ่นเขาใครนะนักภาคคนนั้นปะที่ภาคยุยจากเรื่องเคียวโหโคตรเก่า ผมไปนั่งส่องมาอยู่แบบว้าวลุงแต่งคอสเพลย์เป็นยอดนักสืบแห่งฟูโตะแล้วครับไม่ใช่นี่เป็นซินเวอร์ดีซินเวอร์ ถึงจะมีหมวกแต่มันไม่ใช่ผมมารับคุณหนูสวัสดีครับคุณกวางตุ้งสวัสดีครับไม่เจอกันนานเดี๋ยวผมจะกลับมาทำหน้าที่เป็นสตรีมเมอร์อย่างดีแล้วผมจะเป็นเด็กดีผมจะไม่หนีไปติดอันนี้มียาโอที่ไหนอีกแล้วไม่จริงนะอย่าโกหกใช่ผมหายไปนั่งดูอนิเมะโออย่างแบบอิ่มน้ำสำราญอยู่คนเดียวแบบไหนๆก็สิ้นปีละเรามานั่งดูอะไรเก่าๆดีกว่า ดูดิอาการคนแก่นี่มันแบบแย่มากมันไม่จึ้งอ่ะผมอยากได้ขวานให้นาเวียแต่ว่าไม่ได้เขาใส่อะไรดีผมยังไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวนะสรุปเขาเล่นยังไงเขาเล่นผมจะมันจะต้องเก็บไอ้นี่คริสตัลชาร์ปนิว11 สแต็กเลยหรอว้าวโอ้ว้าวมีชาร์จปะมีไม่มีไม่ใช่นิกชาร์จมีแค่นี้ปะ My time with the Spina. โอเคเริ่มเลย Well, if it isn't my dear แต่พูดถึงคอส partners. เพลย์แล้วอะจริงๆวันเนี้ยชุดตั้งหึงหมายถึงชุดปกติชุดที่ไม่ใช่ชุดที่ลุงนัทแต่งรอบก่อนอะเป็นชุดตั้งหึงแบบชุดแรกอะชุด4 ดาวอะเพิ่งมาถึงไทยแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะมาแต่งวันไหน จะมาแต่งวันไหนดีแล้วก็เดี๋ยวกูดอาเซนติก็มาถึงกูดอาเซนติน่าจะตามหลังมาวันหนึ่งก็น่าจะถึงพรุ่งนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรกับมันดี อ่ะวันดีนาเบีย That voice. It's Navia. เรื่องไปเล่นญี่ปุ่นดีวันนี้ไม่เล่นอังกฤษนั่นแหละ I didn't expect to run into you guys here today. Are you headed somewhere? เรากำลังจะไปไหนหรอไม่ได้จะไปไหนจริงๆจะไปหาเธอก็การประจนภัยประจำวันนั่นแหละยังไม่มีแผนอะไรเป็นพิเศษหรอก How about you, Navia? Are you still busy rebuilding Poisson? We've wrapped up most of the rebuilding, but there are still a few things left to take care of. ก็คือหลังจากจบเคว Stocking ส up on materials, หลักวันเจน confirming construction timelines, discussing compensation terms with families affected by the disaster. Between all of that, I've เฮ้ย been เดี๋ making ยว a lot of แป๊บนึง trips นะ between the กี่โมง court แล้ว and Poisson. 20:20ผมขออนุญาตแป๊บนึงผมมาลืมเช็คอาบิสทงไคที่จริงผมอยากจะเทอะเพราะว่าอาบิสทงไครอบนี้เป็นในนั่นปะสภาพอากาศไม่ใช่สภาพอากาศเขาเรียกอะไรจริงๆมันเรียกว่าเวเทอร์นั่นแหละสภาพอากาศแต่ว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมของด่านที่จะต้องเอาตัวใหม่ไปตีเอาน้องเกรโซไปตีแล้วมันยากมาก เพราะผมยังไม่ได้ปั้นน้องยังปั้นไม่เสร็จแล้วก็เพราะว่ากดกระชาไม่ออกกดสติ๊กมากับขาดป้าล่างกับกางเขนมันยังไม่ออกผมก็เลยยังไม่ได้ลงอาบิสแบบแก้คะแนนหมดเลยแบบน่าจะปล่อยผ่านไปก่อนรอบนี้ที่นี่ที่ไหนโอเคแล้วก็ใครที่เล่นดางดาวแพทหน้าครึ่งหลังอย่าลืมมารับด็อกเตอร์เรโชฟรีด้วยจีมันก็รับได้จนกว่าจะแพท 2.1 จบใช่ปะอีกยาวอยู่ช่วงนี้วิ่งไปมา2 ที่สั่งพัสดุแล้วก็กำหนดว่าองค์กรกุหลาบน้ำก็เป็นเหยื่อเหมือนกันไม่ใช่เหรอเธอต้องเป็นคนชดใช้เหรอเนี่ย Well, จริงๆมันควรจะเป็น though the victims have received รัฐ relief บาลปะ payments from the แต่ที่นี่ court, ผมไม่รู้ว่าเขา in ทำอะไร my กันยังไง opinion, as the administrators of Poisson, Spina di Rosula should take some responsibility as well.
Our financial situation right now isn't the best, so all we've been doing is signing agreements for the damages to be repaid at a later date. Though คือทุก just คน pieces of paper now, คือทุกคนใน they Impact Third ไม่ demonstrate ตี our อบีสเหรอวัน commitment. นี้คือ They're แบบยอมแพ้แล้วเหรอ necessary to restore the ไม่เล่นหร people's อ faith in us. คะแนนมันห่อเหี่ยวมากเลยอะ Spoken like a true president. ดาวดาวกำลังเดือดเลยค่ะ ใช่คุณจะมีวันผมแบบ Be taking up most of your time though, right? แต้มผมอะ Oh, you 395 Between that มันยังอยู่ที่ and 8 all ได้เลย the ผมแบบ other ง errands ง I have to run at the court, I'm ว่าปกติถ้า always แต้ม forgetting one thing or แต้มประมาณเนี้ย another. น่าจะโดนถีบล So ง before I 11 came over 12 this time, ไปแล้ว I took a page from Elusa's book and decided to make a list of everything. ถ้าลุงมี Memory Joker ถือไว้นี่ใช่เลยโชทาโร่ไม่ ผมอยากเป็นฟิลิปมากกว่ามาดึงฟิลิปมันดูฉลาด And then, since Malus loved using shorthand, I decided to also follow his example and come up with some shorthand of my own. อักษรย่อ After running a few errands in the city, I'm kind of struggling to even read my own handwriting anymore. เอ้า That does sound like you, all right. So what kind เนี่ย of กลายเป็นชาวเน็ตที่ใช้อักษรย่อเยอะแล้วก็อ่าน wanna ไม่ take อ a อกเอง น่าสงสารนะเบีย Wait, there's nothing here but a bunch of weird symbols. This looks like a piece of ซาหร่ายทะเลหอมไหม wrapped around a stick. And this other one, is it supposed to be a boar in a box? The first one has to do with confirming the final payment amount for the fishermen, while the second one is a reminder to try the new burger that just hit the market. ทำไมไพมอนกับนาเวียอ่านของอย่างเดียวกันแต่ถอดออกมาในคนละข้อความ ข้อแรกเป็นการยืนยันจำนวนเงินงวดสุดท้ายของชาวประมงอีกอันคือ ต้องไปลองเบอร์เกอร์ที่เพิ่งออกใหม่ที่ในเมือง Okay, Paimon can definitely see how you might forget what each of these mean. ว่าไหนมันตียากถ้าสติ๊กมากคริโซไม่ครบ ใช่มันยาก เพราะว่าผมขาดตาล่าเหมือนกัน เขาบอกว่าของเกรซิโอเราเนี่ยจะต้องกดสติ๊กมาให้ครบน้องถึงจะเก่ง ส่วนการเขียนอะไปใช้ของเก่าได้ ไปใช้ตัวที่เป็นของน้องตัวเล็กได้แต่ว่าในเรื่องแบบผมเพิ่งเล่นเรื่องอีเวนต์จบ ผมแบบว้าว ผมไม่ได้สตรีมแต่ว่าผมไปเล่นหลังไมค์จบเรียบร้อยแล้วในเรื่องอีเวนต์ของเกรซิโอแบบว้าว เอาจริงนะผมยังหยุดกาวไม่ได้ที่ว่าน้องจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นมีซัมติงเป็นผู้บุกเบิกไม่ใช่เขาเรียกอะไรเป็นคนแรกที่มาเหยียบดาวดวงนี้แล้วก็เป็นคนสถาปนาทิเบตขึ้นมา มันแบบมี potential สูงขึ้นมากแต่ผมมันยังมีรอบางข้อที่แบบยังขัดกันอยู่ว่าทำไมถึงเป็นเกรเซลไม่ได้ผมรู้สึกว่าวิธีการที่ถ้าเกิดเป็นน้องจริงอะผมรู้สึกว่าน้องแม่งใจร้ายเกินไป มันใจร้ายเกินกว่าที่จะเป็นเกรเซลเป็นคนมาทำ เพราะน้องน่าจะไม่ใช่คนที่แบบมาไล่บีมังกรแบบออกไปไล่บีมังกรทั้ง7แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไรมังกรทั้ง7ที่ปกครองอยู่แล้วแบบออกไปน้องดูไม่ใช่คนแบบนั้นนะ แต่ถ้าเป็นน้องผมก็จะไม่ค่อยแปลกใจเพราะว่าน้องมาไกลมากน้องแบบ10,000น้องแบบน้องอายุพอๆกับพวกเควินกับพวกฟูหัวแหละแต่ว่าเขาเรียกอะไรพอเล่นอีนอะก็รู้เลยว่าน้องไม่ได้หลับเว้ยน้องแบบตื่นมาตลอด10,000 ปีน้องแบบไม่ได้เข้าไคโอพอดน้องแบบทำงานตัวเป็นเกลียวท่องอวกาศแบบสนุกสนาน Thank you for your advice. These are the kinds of things you only really figure out once you've tried them out yourself. I thought that as long as I understood my shorthand when I came up with it, I'd be sure to remember the symbols when I looked at them later. Unfortunately, I've definitely proven myself wrong. กลับไปเขียนให้ตัวเองอ่านเข้าใจนะเถอะนาเบียไม่ต้องใช้ตัวย่อแล้ว Next time. Anyway, I should have already taken care of most of the things on the list. There are still a few symbols that I can't decipher, but I don't think they're anything too super important. Worst comes to worst, I'll just make another trip. So you're going to head back now? กลับไปโพสต์อีกครั้ง That's the plan. Oh, actually, since we talked about the reconstruction earlier, want to come with me and check out the town for yourself? You said you don't have any plans, right? So we can just catch a boat and head over. It won't take long at all. เราจะนั่งเรือกลับไปโพซอง It's a bit
hadn't, but Paimon doesn't see why not. What do you think, Traveler? What do you think Traveler ฉันอยากดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วพักผ่อนสักหน่อยก็คงดีเหมือนกัน Then let's go. We'll take a boat over. เย้ You mean the aquabus, right? Like the Clementine line? ใช่ไหม Oh, sorry. I meant our own boat. The aquabus doesn't have a station near Poisson, so we'll use one of the Spina's boats. เฮ้ย อันนี้คือเป็นชอยแมตเตอร์เหรอ ผมเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ในเควสหลักหมายถึงเควสในเรื่อง เป็นชอยที่โดนมาร์กเกอร์สีเหลืองไว้ ก็ได้พวกเราไปกันเถอะ ถ้าเกิดเราไม่ตอบเราก็จะได้เดินไปเองแล้วเราก็จะไม่ได้นั่งเรือกับนาเวียใช่ไหม ใครจะไปตอบมันปะฉันไม่มีเรื่องอะไรต้องทำไปกับนาเวียนี่แหละ Alright, follow me. I'll take you there. อ้าว อย่าบอกนะว่า เฮ้ย โอเค ยังมีเรือ The engineer is still doing a few routine safety checks. We can head out as soon as we get the ผม green นึก light. ว่าเขาจะจอดำแล้วก็พาเราไปส่งที่พัวซองเลย The 3 aquabus lines ผม are เวลา only ผมจะ enough ตี people in your family, right? เพราะผมอยากนั่งเรือ Yeah, that's right. Callus and Navia are self-explanatory, while Clementine was the name that my mother went by. โอ้ my god เฮ้ย นี่มันตระกูลขนส่งของฟอนเทนใช่ไหมะ มีป๊ากับมาแล้วก็นาเวียเอาไปตั้งเป็นชื่อรูททั้ง3รูทรู้สึกว่าองค์กรกุหลาบน้ำเป็นคนจ่ายค่าสร้างเรือรางเองด้วย If you provided the Mora to build the lines, น่า then สิ why แล้ว isn't ทำไมไม่ there even a dedicated ทำไม line ไม่ to สร้าง Poisson? เส้นทางผ่านไปปัวซอง Spina ด้วย di Rosula built So all the that- lines, yet you still have to take a special boat just to go home. Paimon doesn't get it. Well, what I heard is that most of our businesses don't actually use Poisson as a hub, so there was no real reason to build a line straight to Poisson. You are right that it is a bit strange, though. If you've already committed to build 3 lines, why not just add a 4th? ฮะ Yeah, that's what Paimon's saying. The aquabus is so convenient, it's really a huge shame. Well, it is what it is. You know what my father was like. Even I often struggled to figure out what was going on in his head. โอเคเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องสมัยตั้งแต่พ่อนาเวียยังอยู่ ยังเป็นคนรับผิดชอบเรื่องเรือราง แต่ว่าตอนนี้ป๊าไม่อยู่แล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่าทำไมป๊าถึงไม่สร้างไป แต่ว่าโดยรวมแล้วเส้นทางที่ผ่านไปพัวซองนั้นไม่ค่อยได้ใช้ในการค้าขายขององค์กรก็เลย น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มันไม่ได้สร้างผ่านไป จอดำแล้วตัดแบบภาพเรือสวยจริง ไม่ใช่แต่นะส่วนซาเรลใจเราไปพี่เมย์โยมิใช่ไหมแอคเครอนผมแบบว้าว จริงๆ เมื่อสุกร์ที่แล้วใช่ไหมของ Star เดลก็เพิ่งไลฟ์แพทไปแล้วก็ประกาศ guest list แขกรับเชิญที่จะได้ไปเจอที่เพนาโคนี่ก็คิดว่าอีก1แพทใช่ไหมเพราะแพทหน้าเป็น 1.6 ต่อไปก็อาจจะเป็น 1.7 หรืออาจจะเป็น 2.0 เลย ผมไม่แน่ใจมันจะครบมันใกล้จะครบ1 ปีของ Star เดลแล้วก็อาจจะเตรียมขึ้นแพทใหม่อาจจะได้ฉลองแพทครบรอบ1 ปีตอนแพท1.8 แม่ก็ถ้าเกิดไปเพนาโคนี่แล้วเขาจะปัดเป็น 2.0 เหมือนตอนเกนชินก็ไม่แปลกใจมันก็จะขึ้นเป็น 1.6 แล้วก็ 2.0 และ 2.1 แล้วก็จะได้ฉลองไอ้นั่นฉลองครบรอบปีหนึ่งเหมือนที่เกนชินเคยเป็นแบบเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะฉลองครบรอบปีหนึ่งตอนประมาณแพทจุดหนึ่งเดี๋ยวรอดูจริงๆแอคเครอนก็แบบว้าวอะไรนะจูไคเรนเจอร์ โยมิแบบดาบอย่างใหญ่ผมแบบชอบดาบใหญ่สีม่วงเล่มนั้นแบบโคตรดีโคตรเท่เรื่องใหญ่แบบนี้คงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาคนเดียวหรอกมั้งองค์กรกุหลาบน้ำไม่ได้ตัดสินใจร่วมกันหรอ But that would only be the case if he cared about what others thought. My father was always really stubborn. Once he made up his mind, good luck getting him to change it. From what I've heard, the rights of all the other members of the Spina only went as far as giving him advice or suggestions, and no farther. That included my แต่เรา mother ไม่เคยได้ยิน too. เรื่องแม่ของนาเวียเลย Well, that explains why you weren't on the greatest of terms with him. Yeah, because I wouldn't just let him keep getting his way. He was just not very agreeable. Boss, the boat's ready. We can head out.
ไม่ใช่ลูกที่อยู่ในใบต่อต้านแต่เป็นป้าป๋าที่อยู่ในใบต่อต้าน ป้าป๋าหัวรั้นเราจะได้นั่งเรือจริงๆใช่ไหมอุ้ยได้นั่งอยู่แต่จริงแค่ไหนไม่รู้มีนาเวียอยู่บนเรือ It'll be a while before we get to Poisson. Let's keep talking. ผมยังไม่ทำเวทป้อมนั่น Mother like as a person? ไม่อยู่ตรงนั้นใช่ผมดองทุกคนไม่ต้องแปลกใจ Oh, Paimon's sorry. เพราะ She ผมได้ยินมาว่า totally ถ้าเกิดจบ forgot เควส that you บู mentioned อันนั้น before ป้อม that she ตัวนั้นจะจม didn't have น้ำใช่ไหม so you เกาะมันจะหายไป probably don't remember her at all. That's จริงๆจะมี alright. คนสองประเภทตอนนี้ I've คือคน heard ที่ many ทำเควสนั้น stories แล้วกับ about คน her ที่ยัง from ไม่ the ทำเควส rest นั้น of the Spina. ผมเป็นคน They've ที่ always ยังไม่ said ทำเควส that they นั้น were sure มัน we จะ would ยัง have อยู่ตรงนั้น gotten ตลอด along ไป famously. While my papa was stiff like a board, my mother was supposedly super cheerful and funny. Their complementary personalities allowed them to make up for each other's flaws. My father would run the businesses and expand our reach, while my mother would keep the peace and make sure that everyone was happy. Their work made sure that the Spina could grow and thrive. ธุรกิจครอบ Sounds ครัว like จริ they ง were not just a well-matched couple, but fantastic business partners as well. Yeah, but those are just stories and anecdotes after all. มี It's ของ hard ที่ยั for งไม่ me ได้ to เก็บใน piece น้ำด้วย together a more complete or intimate picture of her. But sometimes I'd still look at the Clementine line and wonder, would the Spina and Poisson still be what they are today had my mother survived? Silver once said that a name is a kind of inscription, a way to etch a memory into the world. When given a name, a cold, inanimate object can gain a completely new meaning. So แป๊บหนึงนะเบียร์ผ I ม will always associate the line with her in my heart. ลำคาญตัวพาดรุนี่ Over the past I'll few let weeks, go- let go I've of also Bonita, begun to appreciate how water can take in and hold our most intense feelings and memories, as well as Okay. how one may reflect on their past by watching the sea. I've lost many beloved people and memories to the sea. Even though I cannot stop for them and must ใช่ continue to keep ซิลเวอร์ moving, ก็ตายใน the เควสนั้น fact won't change that they existed in my life and gave me the reason and motivation to move forward. มึงแงคิดถึงพวกเขาเหรอคิดถึงเมลัสกับซินเวอร์กันเหรอ Always. But no matter what, we can't change the past. แต่ But ผมไม่ได้กด I นะ tell myself that I มัน need to keep looking towards the future. เควสมันไหลไปเอง Everyone, even my มันน่าจะ parents, เป็น have พอยอะ already ถ้า overcome เกิดไม่ตอบ so many เควสก็จะไหลไปเลย obstacles. Besides, I'm the president of Spina di Rosula. I've got to keep my chin up. เราได้นั่งเรือจริงวิได้ดรอปใช่ฟังทัพพี่จะลืมเก็บดรอป We've นะ reached the shore. ผมยังไม่ได้ Let's เก็บ go. I'll show you เดี๋ยว the ค่อยนั่ง new เก็บกันอื่นแล้วกัน Poisson. ฝั่งทวิชมีดรอปของเกนชินนะครับอย่าลืมเก็บกันผมลืมไม่ใช่สัมพันธ์ไปเลยว่ามี Do you ดรอป think she's doing all right? นาเวียจะโอเคไหมล่ะน่าจะโอเคละมั้งเธอก็เป็นแบบนี้มาตลอดแหละ Okay. Paimon supposes you're right. She's really been through a lot. It couldn't have been easy shouldering so much by herself. โหเอ้ยตกใจทำไมแต่ผมอะชอบประโยคของญี่ปุ่นอะอะไรนะยะโฮเหรอ ตอนที่อยู่ในเดโมอะกระโดดลงมาแล้วแบบยะโฮมันแบบนี่มันประโยคคุณหนูอ่ะโหจริงๆปีนี้ก็เข้านะ ไม่หรออุ้ยดูเข้าอย่างน่าสงสัยแต่ก็ไม่รอด แต่ก็ไม่รอด อันนี้หรอ มันส้มไป อันนี้ก็ได้ อุ้ยปลาตัวใหญ่ ผมจำไม่ได้ว่าโพซองสภาพเดิมเป็นยังไง แล้วก็สภาพที่ฟื้นกลับมาเป็นยังไง สภาพตอนที่พังเป็นยังไง แต่ผมจำได้ว่ามันไอปลาตัวนี้มันน่าจะลงไปนอนเอ็กแมงปะตอนที่น้ำท่วมตอนนั้น มันน่าจะไปนอนกองที่ไหนสักที่ Boss, you're back! Traveler in Paimon.
welcome back to Poisson. Oh, hey! ผมจะทิ่ม Good to ตา see you again, Florent. Is it your turn to take care of Navia now? Hey, I can totally take care of myself. For the time being, I'll go around without any attendance. We did hand over some of Malus's old responsibilities to Florent, though. It's been really nice to have him around to help out. Thank you for the Florent. compliment, boss. As you see, I've been working closely with the boss on rebuilding Poisson. Mr. Malus was an extremely capable and respected member of the Spina. I've got some really big shoes to fill. All right. คนที่อยู่ใน There's เคว no ส need to be so formal. เควสเนื้อเรื่อง Everyone's ใช่ไหม practically old ตอนที่ friends by now. คดี Were you ที่ waiting 2 here for me? Did we manage to make any แต่ progress เขาเป็นคน on บ the ริสุทธิ์ statue? Yeah, we contacted a sculptor about the job, but they can't get started on sourcing a correctly sized block without knowing the design that we want to use first. You're commissioning a statue? So basically, we've been meaning to commission a statue of my parents in อยากจะสร้างรูป commemoration of ปั้นของ everything พ่อ they've กับ done แม่ for the Spina and the town of ว้าว Poisson. But since my father was known as callously unfaithful for the longest time, it would have been too controversial to commission a statue of him. แต่คดี But now that his name has been cleared and the town is หายแล้ว also being rebuilt, I thought this would be the perfect chance to actually realize this dream. The funds to build the statue were freely donated by the people of Poisson to show their appreciation for Miss Clementine and Mr. Callis and everything they did. ไม่มีรูปปั้นนาเวียบ้างเหรอ Me? I'm just the newbie president that's running around and causing everyone trouble. ส่วนใหญ่เขาจะสร้างแต่รูปปั้นคนที่ Maybe we can have จาก this ไปแล้วหรือเปล่า conversation again in a few decades. ก็ไม่เส Once มอ I've ไป done more for the town and the people. Hey, there's no need to be so humble. Didn't you just help save the entire country? ทำไมเราไม่สร้างทั้ I ง3 คน agree อยู่ด้วยกันไปเลย wholeheartedly. I also believe that Boss should have a place on the statue. Hey, if you keep inflating my ego like this, I might just float off into the sky with my parasol. เอาเลยคุณหนู Just kidding. There's no way that I'd accept that kind of compliment at face value. ในเมื่อ At เธอพูด minimum, แบบ I'd นี้ have to แล้ว match what my father did for the people. งั้นก็ได้ฉันว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละ Thanks for the vote of confidence. I just don't think I'm ready yet. Anyway, Florent, now it's up to us to confirm the final design, right? Mm-hmm. We can ask the sculptor to start looking for a good block once we've decided on the poses for Miss Clementine and Mr. Callis. But we haven't had any real discussions yet on the possible designs. I feel like I should get a few promising designs first, and then send them over to you to review. ไหนขอดูรับ There's no need for all that. Let's decide on a design right now. Hey, you! Come over here with me. เธอจะทำอะไรน่ะ Modeling a few poses, of course. Here, just pretend to be Callus, and I'll be เอาจ Clementine. ริงๆไหมคือเธอตัวเตี้ยกว่า นา Didn't เวี you ย say on the เย boat อะมาก that Callus and Clementine sounded like great partners? Well, then there's no one better to fill this role than my most valuable แล้วถ้าเป็นลู partner. มีน Florent, let's grab some reference shots. You've got it, boss. I'll go get the camera. ลูมินก็ไม่รอด จะเป็นลูมินก็ไม่รอดหรือเปล่า Well, จริงๆเราควรจะเป็น Got an เราควรจะ ideas? เป็นคนถ่ายแล้วส่งฟอร้องไปยืนเป็นโมเดลป๊าหรือเปล่าเธอต้องเป็นคนคิดไม่ใช่เหรอ Well, I've actually discussed it a bit with Florent before, but I could never come up with any fresh or original ideas. It's probably because my idea of them is already kind of set in stone. So, I want to pick your brain for a bit and see if you can come up with some new and interesting ideas. I'm all good here, boss. Feel free to start posing whenever. งั้นทำท่านะโอ้อันนี้ชอยแมตเตอร์ปะงั้นทำท่านะเกรงขามหน่อยแล้วกันงั้นทำท่ามองไปยังที่ไกลๆแล้วกันงั้นทำท่ามีความสุขแล้วกันจริงๆไอ้ท่าที่มองไปยังที่ไกลๆเนี่ยดูประหลาดสุด จริงๆอาจจะเป็นท่าที่เวิร์กได้มั้ง A happy pose? You mean something like we were laughing together at a funny joke? หรือว่านี่จะไม่รอดวะ Would all that be able to come through with just a picture? Would we even be able to tell what they are supposed to be laughing about? Yeah.
And that'd probably be a massive pain to sculpt as well. โอเคมันบังคับแน่ Striking a pose like you're talking while the other one laughs? ๆไม่น่ารอดอยู่ดีหรือเปล่า That actually sounds pretty hard to pull off. Forget it, let's try something else. เอาล่ะช้อยไหนที่เป็นช้อยที่ผิด ผมอยากดูอันที่มันผิดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดตอบถูกไปเลยมันจะไปต่อเลย By that, do you mean as if we were standing on a boat and looking out at the sea? Sure, let's give that a try. Whoa, you really remind Paimon of a captain and their first mate. Look over there, my dear Clementine. As you can see, every tree on that island is dripping with mora fruit. เต็มไปด้วยมอร่าเต็มต้นฮะ But there's something off with the composition. This pose makes Mr. Callus look too tall next to the lady. Oh, I see what you mean. Then let's swap. Well, Paimon is a fan. A statue like this would look fantastic on a boat. Wait, but we can't do that. Very few people would see the statue if we were to put it on a boat. This statue is meant to be placed in the town. But then, since we're putting it in the town, the whole point of the pose would be lost. Oh, okay. We'll try to think of something else. โอเคงั้นช้อยแรกคือช้อยที่ผิดเราควรจะตอบใช่ถึงเวลาแล้วถูกเราทำถูกแล้ว Imposing, huh? Oh, I've got it. Let's try this. This Aho. pose. ท่าประจำองค์กร It makes me recall Spina di Rasula's glorious เหลือจะ golden เชื่อ age. But isn't Clementine's pose a bit too bold and heroic? Was she really that kind of person? If we were to stick with this pose, maybe people would wonder if she was actually the real boss behind the scenes. Well, tabloids did indeed speculate as much back in the day, but the Spina pulled a few strings and made both the report and the journalist disappear. Oh, Paimon was just kidding! Please don't make Paimon disappear. What Florent meant was that we asked the journalist to choose a new alias. You're right, though, that this may not accurately represent the image of her in our hearts. Let's try to come up with something else. อ้าวผิดทั้ง3ช้อยเลยเหรอ What เฮ้ยอันนี้ผมนึกว่าช้อยแรกจะเป็นช้อยที่ถูกแล้วสรุปผิดทั้ง3ช้อยเลยเหรอ A bunch of different ideas, but none of them felt right. Paimon's all out of brain juice now, too. Oh, don't worry. We still got a lot of reference shots out of the session, and each of them can be considered to be a souvenir in their own right. โอ Let's เค just keep the ideas we แต่ tried as backups. มันควรจะมีสักอันที่ผ่าน Man, ไปเป็น if I knew I was Lupan going to na. do a photo shoot with the Traveler, I would have prepared a lot of outfits and props ahead of time. What Oh, outfits! Oh, that's the errand I forgot back in the city. Do either of you still remember that girl? The girl I went to see with you two. Her name is Adele. อาเจล Paimon remembers her. She was the one that we met while investigating Mr. Callus's case, right? ถ้าเชื่อมันว่าแจ็คที่เป็นพ่อของเธอนั้นเป็นคนดี Yes, that's exactly who I'm talking about. So, after the case, she was finally willing to talk to me, and she told me that she wanted to join the Spina too. I said that it's fine, but คน young ที่ป๊า children ป๊า are ตาย not ไป allowed พร้อ to ม join กับ the ไอ้นั่น Spina. ใช่ไหม She will just have to ไม่ใช่ wait พร้อ a ม few กับ years, คน and ที่ then โด we'll น welcome อยู่ในค her ดี with open arms. Since she's still a child, though, she thought ที่ I เป็น was เขา just เรียก trying เป็ to น let เหยื่อ her down gently. เหยื่อในคดีนั้น How could I get her to believe that I meant what I ที่ป๊าป๊านาเวีย said? โดนกล่าวหาว่าฆ่า In the end, คนนั้นไป I came up with an idea. I'd have a Spina uniform made and give it to her as a gift. เฮ้ย But I got so busy and distracted in the city that I forgot to pick the uniform up. โอ้จบแล้วนักเดิน So ทางเรา I did forget something important after all. อดใส่ชุด Don't สู worry, ท boss. I can send someone to pick it up right away. จริงเหรอ On the matter of the statue, we should still come up with a few more ideas for the design. I'll have to trouble you to source some for me. We could have just done that from the start. อย่างน้อยก็ยังมีรูปถ่ายอยู่ Yeah, you're right. They'll have some value as souvenirs at least.
Navia! Florent, guess who's back? โคเตอร์ Huh? But aren't you supposed to... Oh, well, if it isn't Coulter. Back already from the fortress of Meripede? That's right. I finally finished serving my time. Gotta say, it turns เรา out เคยเจอเขา I was ใน a ป้อม lot ปราการ tougher วิ than รุ I พีปะ thought. After I got out, I immediately made a ผมจำไม่ได้ beeline back to Poisson. You could say that familiar briny smell became a primal call, urging me to forget everything else and just come back home. You wouldn't believe how much I've missed Melissa's grilled fish. I dreamed about it every time I had to get a welfare meal down there underneath the sea. เมลิสา It's good to have you back, Coulter. You คน look as นี้ well as ever. ใช่คนที่อยู่ใน And พีวีของ this เลสลี่ guy ปะ is... ไม่น่าใช่ผมน่าจะจำผิด Let me introduce you. This is Coulter, another of Spina di Rosula's members. He was found guilty and sentenced to the fortress of Meripede some time ago. But, looking at it now, it was probably another one of Marcel's plots while he worked at the Confrérie of Cabrières. Wait, Mr. Marcel. What do you mean? He was involved in some sort of plot? Have you not heard anything at all about the water from the primordial อ้าว sea มี case? คนตกข่าว Well, I know that Fontaine got flooded, but then the water levels miraculously receded. I thought that was all there was to it and didn't care to ask for any more details. Do you mean Mr. Marcel was somehow involved with all that? Oh, looks like we'll have to ก็ไม่ทั้ง explain หมดนะ everything from the top. That case. A lot of things have happened in Poisson since then. First things first, let me introduce you to these two. They're my most trusted partners, and they've been with me through thick and thin. สวัสดีครั Now บ you could call them Spina di Rosula's VIP helpers. เราเป็น VIP Oh, helper nice เหร to อ meet you. ก็อาจ I จะ don't ใช่ recall Navia ต้องใช่นั่นแห ever ละ generously complimenting anyone like that before. So you must be pretty amazing to get that from her. Yeah, we are indeed pretty amazing. But we've been cool since before we even met her. แต่พวกเราก็เก่งแบบนี้มาตลอดนั่นแหละทำไมลงตัวเองขนาดนี้แพมันสวัสดีครับเดี๋ยวนะโค้ดเนมิสมิธฮะโค้ดเนมิสเตอร์บองสวัสดีครับสวัสดีครับลันบองฮะบองชิวไม่ใช่อะสวัสดีครับพวกเราแค่ตามน้ำเท่านั้นแหละแพมันต่างหากแล้วที่เก่งฮะ Wait, now you suddenly resist taking a dig at Paimon? ไม่ให้แพมันตัวฟองไปก่อนรอบ Nice, นี้ nice. Spina di Rosula always seems to attract great people. Oh, that reminds me. Where are Malus and Silver? Aren't เม they ลูส always กับ by ซิล your เวอร์เหร side? อนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ About that. หมายถึง Coulter, a lot of things happened while you were gone. ตายแล้ว As you can see, even Poisson isn't quite the same as how it was before you left. They lost their lives, keeping me safe during the flood. What did you say? What did you say This isn't some kind of morbid welcome home prank, right? You're just scaring me on purpose because I don't know anything about what's happened. สวัสดีนะเคาน์เตอร์ I'm sorry. ขอต้อนรับเข้าสู่ It's ความเป็น the จริง truth. อันแสนโหดร้าย They weren't the only people we lost either. Many others, โอ้ including มันไม่ใช่คนที่อยู่ใน Melissa, เควส also lost ไม่ใช่คนที่อยู่ใน their พี lives in วี the disaster. ไลลี่ Malus and แต่เป็นคนที่ Melissa ตายต่างหาก dead. They're just gone. Malus. I was planning to give him a surprise gift once I ran into him again in town. I can't เพื่อนเก่าเม believe ลิ it. สเหรอ อ้าวโห Hey, keep it together. Malus and Coulter were friends for many years, and even served on many missions together during the หู early ฟัง days of the หูฟังเป็น Spina. หมด I can understand how he feels. อุ้ย มันตาย Let's ก่อนที่ sit ผม down จะ somewhere, เล่น so เคว I สจบ can เหรอ tell you everything that has happened while you were gone. เอาเถอะ Fair warning, there was a lot. Okay. มีหลายเรื่องเกิดขึ้น เยอะมาก เอาล่ะ จากนี้ไปน่าจะเป็นเควสปลอบเคาน์เตอร์แน่ๆเลย ไอ้หนุ่มคนของ แล้วทำไมเราต้องอ้อมหมายถึง โอ้โห อ้อมเยอะมาก เราโดดจากตรงนี้ไปเลยได้ไหม
ได้ทุกคนอย่าลืมเก็บดอกนะแล้วก็ใครที่กดนาเวียกับอายากะอยู่สู้ๆนะผมเป็นกำลังใจให้แต่วันนั้นมีโอคุลัสอย่างหนึ่ง นาเวียบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ให้เคาน์เตอร์ฟังเอาล่ะเราจะเล่าแบบ All of this. จอดำ It's unbelievable. I can't believe that those stories were real. It all really happened. Has the world gone mad? ใช่โลกนี้มันบ้าไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเจอมากับตัวฉันก็คิดว่ายากที่จะยอมรับเหมือนกัน I think you and I both feel the same way about the profound tragedy of Melusa's loss. And the sheer depravity of Marcel's actions. I thought Mr. Marcel would always stand by the Spina. Everything he had, the Spina gave to him. It's unconscionable to have received all that, and yet still plot to kidnap and dissolve you for his insane research. The good news is that the confrérie จริง of นาเวียกับ Cabriere ดื่ม is ฟอน no ต้า more. และละลายเป็นน้ Gone with them ำโจ๊ too ก is the entire synth manufacturing and distribution network. We finally closed the curtain on that long struggle. Are you sure? But if Marcel wanted to rebel against us, he probably sent word in secret to Romeu. โรเมอูฟคือใคร Realm who? ถามดีๆเพมอนแล้วอยากรู้เหมือนกันโรมูฟ Not a name I've heard before either. Florent should remember him. You see, there was once a major internal dispute regarding funding the construction of the ตอนก่อ aquabus สร้างเรือ lines. รางเกิดการแบ่งฝ่ายกันขึ้ Romeu น was the leader of the faction that thought such a vast sum of mora would be better spent Ah, nga na, improving Romeu. the town of Poisson. โรเมอูฟ But Mr. Callis believed that an opportunity to collaborate with the court of Fontaine and the Fontaine Research Institute was hard to come by, and would allow us to build many valuable relationships. Not only would the aquabus be a good business investment, it would also boost our reputation among the general populace, eventually paying us massive dividends down the line. But the two couldn't come to an agreement. Romeu ended up taking a lot of people with him when he left Spino di Rosula Romeu. altogether. เราจะเรียกเขา And ว่า the โรเม split was on extremely bad เราจะ terms. ไม่มีอูฟ And with Papa's stubbornness, I can definitely imagine how it must have gone down. And of course, when he was suffering the slings and arrows of outrageous injustice, those relationships that he spent a fortune to build didn't help in the least. Yeah, you could say it was the price he paid for sticking to his beliefs. อย่าบอกนะว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน Oh, that's a good point. If Callis was really as stubborn as you say, then wouldn't he have argued with the rank and file all the time? Oh, yeah. It eventually became a thing that just happened on every day that ended with Y. But Navia, boss, you might not know this, but he wasn't always like that. He used to be a lot better with เมื่ taking อก่อนยัง counsel. เป็นWith ยังรับ him ฟังคำพูด listening ของ to เรา our ด้วยนะ advice and Miss Clementine also frequently on our side, it was pretty smooth แสดงว่า sailing for a good many years. ป้าป๋า But นา on เวีย the matter of ไป the ถึงคาลัส aquabus, even Miss แต่ก่อน Clementine ก็ยังเป็น completely stood by ไอ้หนุ่ม Mr. Callis' ใจเย็นอยู่ side. I never knew. But from my perspective, Romeu's position had a lot going for it. Couldn't they have sat down and talked it out? I think the aquabus was just the straw that broke the camel's back. On that topic, Oh. they eventually came to a rather radical ความแค้นสะสม conclusion. They believed that Miss Clementine lost her ability to serve as an impartial mediator when she became pregnant with Callus's child. So they thought she had betrayed them? But that doesn't make any sense. Before she was their mediator, my mother was also her own person, and a member of the Spina. She should have the right to take any side she wished. Yeah, but to them, even taking a side was betrayal enough. ลุงนัดไปไหน They มา felt like ลุง their นัด voices could no ไป longer be heard once their ไป sole ใช้ชีวิตมา mediator had gone ส over วัส to ดี the รีเวอร์ other เซ็กสวัสดี side. ครับ ลุงนัด Of ผมได้เบิ้ล course, Miss Clementine ได้ then เบิ้ลแล้ว passed พี่โต away, and Mr. Callis Ui. began to regard the ไปถึง completion ได้ of นาเว the สองตัวเลยเหรอ Aquabus project as ไม่ได้ her โต final ลานา wish. พิต้า With Yo, that, the ได้ last มาก่อน hope of ก็ถามว่าได้อะไรมา reconciliation was แต่ได้ gone. เป็นเรื่องที่ดี So that's what happened. อุ้ย From that point on, แต่
แต่วันนี้มีแต่คน Romeo โชค and ดี his people cut หมาย ties ถึง with the เท่า speed ที่ได้ยินมาเรื่องกฎ and กระ never แส gave us any มันมี kind สอง of ตัวเฮ้ย professional or แจ๋ว personal courtesy ever again. Perhaps they've regarded us as ผม enemies ไป ever since they left. ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆมา There is โดยการ still ไปนั่ง no proof that they ดู ever acted in concert with Marcel. I've Anime also why? heard that they aren't in a good financial position. ผมก็เลยแบบ Lying เอา low ล่ะ for วันนี้เราจะ long. นั่งดูเรื่องนี้ให้มันจบ But as long as ผม they ก็เริ่มเลย exist, หลังจากนั้นผม they'll ก็แบบ continue ว้าว to be a threat. ว้าว แล้วก็ดู I think Coulter's แล้วก็ got น a อน point. แล้วก็ไปทำงาน Both Marcel and Romeo had my father in their sights ผมก็ for เลย a ไม่ได้ very เข้า long มาใน time. ทวิตช่วงนี้ Even though Marcel's faction has been แต่จริงๆคือผม dissolved, we กลับ still ไปเนี่ย don't know กลับไปเล่นเกม anything กับ about เพื่อนเก่าด้วย Romeo's whereabouts. If they're still trying to get revenge on us, with how distracted and vulnerable we are, now would be the best time. ผมก็เลยเพราะว่ามัน Good เป็นช่วง thinking, หลังจาก boss. จบ We should จบ keep an ส eye on ตรี them ม at all times. ส I'll ต let รี my ม men อีเวน know ต์ของ right จริง away. ๆใช่ไหมผมก็เลยแบบเอาล่ะ เราจะไปใช้เวลาส่วนตัวสักพักหนึ่งเหมือนกัน For that, Florent. And Coulter. เหมือนไปเปลี่ยนบร Thank รยากาศ you ด้ for วยตัวเองอะ telling me about this แต่ as ตอนนี้กลับ well. มาแล้ว Don't worry, it's nothing. อาจจะเปลี่ยน Do เป็ you นส have ตรี a มนิดนึง moment right now? How about we go out for a walk? I've heard so many incredulous things today. I'm จริง finding it จริงๆ a วันนี้ bit ก็แอบ hard to เลทส calm ตรีมแล้ว down even ประมาณ now. 10 นาทีปะเพราะว่า I mean to ต think อนแรก that I'll just จะมาตอน never see them ทุ่ม again. ครึ่ง Ah, in เออ that แต่ case, ก็มาทุ่ม why 40 เพ don't ราะ we ว่า go back to the แต่ง court? ตัวยังไม่เสร็จ I can pick up Adele's uniform while we're there as well. It'll save Laurent's guys a trip. ดีด้วยได้นาเพียสองตัว Want to come with me again, you two? แต่นี่ผมดีใจแล้วผมไม่ You รูเลท don't mind, ผมแบบ do you, ออก Coulter? เร็ว ผมแฮปปี้ละ Of course. That's fine by me. Then let's go! Paimon feels like a lot's hinging on this visit. เอาล่ะ อยากเห็นนาเดียวตื่นเต้นดีใจจัง อยากเห็นความหวังในอนาคตขององค์กรกุหลาบน้ำจัง We really are the best of partners. Come on, let's go. มันจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านี้ไหม แต่ดูเหมือนจะเป็นเควสที่พยายามเล่าเรื่องฝั่งบ้านนาเวียให้เราฟังนิดนึง ว่ามีปมหลังอะไรยังไง แต่ก็ดีมันไม่ใช่เควสแบบ NPC 1 2 3 ที่แบบอยู่ตรงนั้น ใครก็ไม่รู้ อย่างนั้นมันก็ยังรีเลทกับนาเวียเยอะอยู่ ที่ไหนนะ มันต้องไปที่ไหนนะ ไม่ใช่ตรงนี้ ขอโทษ ผมจะขึ้นมาทำไม บิดไปแล้ว แต่ผมยังคิดไม่ออกว่าวันศุกร์เนี่ย จะใส่ชุดอะไรดีหรือจะแต่งเป็นแดเนียลแต่งแดเนียลมาดูคอนเสิร์ตกินชินดูแปลกอะลุง จริงๆ ผมยังไม่เคยแต่งเซียวใช่ไหมใช่ แต่ผมรู้สึกว่าผมแต่งเซียวไม่ขึ้น เซียวเป็นตัว ไม่รู้อะผมรู้สึก Are ว่า we not taking the boat this time? เป็นตัวที่ ตัว It's ผมเอง nice แต่ to งไม่ walk ขึ้น from time to time, isn't it? Think อาจ of จะ it เป็น as ที่วิก something ด้วยแหละ like a hiking trip. Once we're there, we can stay a few days before we return. Sounds Wait. good. I haven't walked this road in a long time. อ่ะเรามาแค่นี้เหรอ เดินขึ้นไป จริงๆผมควรจะใช้บริการยิงขึ้นไป ผมไม่ควรจะเดินมาด้วยตัวเอง เดินเล่นที่แท้จริง แต่เดี๋ยวดูก่อนวันศุกร์ผมจะมาในร่างไหนค่อยว่ากัน จริงๆคือ เดี๋ยวมันคือวันที่ผมจะมาบอกแท่งไฟ แท่งไฟอยู่ตรงนั้น แท่งไฟซีรีส์สุดน่ารัก แต่ผมเสียดาย ผมอยากให้มันมีฟังก์ชันบลูทูธไม่อยากให้มันเป็นแท่งไฟโง่ๆเศร้า แต่ก็ซื้อมาแล้ว Well, we've walked far enough for now. Let's take a break. Since we're out for a walk, we shouldn't stress too much about the destination. อุ้ยคุณหนูน่าจะ I've เดิน grown ขาล่างเลยเหรอ old, so I'm not as fit as before. It's a good thing that at least my work down in the fortress was quite the workout. Well, Paimon thinks you're doing great. We didn't have to slow down for you at all.
Back in the days before the aquabus lines were built, we often had to hike north with our goods, then catch a ขึ้น boat เหนือ to ข้าม the ฟาก court. เปียงนครว่าการ Malus ก่อน and เจ I น must have traveled this way hundreds of แล้วก็ไม่รู้ times. เคยเดินผ่านเส้นนะ When we were tired, we would lay down for a while on the grass. ผม And อยาก when รู้ we ว่า were สองคน hungry, นี้ we'd catch a fish or two. มีความสัมพันธ์สนิท The กันแค่ไหน Spina was still on the rise back ลุง then. นัด Mr. Callis was generous, and everyone had the chance to strike it rich. So, of course, we all worked really hard. And now, in the blink of an eye, the aquabus lines have been built, and this road has fallen into disuse. เราก็ไม่ได้ใช้ถนนเส้นนี้อีกเลย เดี๋ยวนะมันจะเดินไปได้อย่างไรหมายถึงเดินแล้วก็นั่งเรือไปต่อใช่ไหมไม่ต้องนั่งอะควาบัส เขาเรียกอะควาบัสหรอก็ถือเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ Oh, I know. I was just being a little ขอคนแก่ต้อง nostalgic. นึกถึงความหลังไปหน่อยไม่ได้เลยไง Let's stay here a bit longer. Anyone want snacks? อุ้ย Oh, is this Macaron. another chance to try some of Navia's macarons? มาการอง Paimon's been dreaming of them. Yep, I พูด figured เหมือนเต็ง you จะได้กิน wouldn't เอ say ง no ก็ to ไม่ a few more. Oh, wait. Let me check if I have all the ingredients. Malus and Silver used to take care of tasks like this. เอ้าเศร้า Okay, the stove's looking good. And as for the ingredients, seems like we're all out of ไม่มี flour แป้ง and กับ sugar. น้ำตาล The two most important ingredients of all. ฉันเตรียมให้เอาเปล่า Oh, would you? Oh, but it would be too much to ask you to go on a trip just for those. ไม่ We ไม่ should ไม่ contribute ไม่ to making the เรามีน้ำตาลในกระเป๋า macarons too. Don't worry, we cook out in the wild all the time, so he should have some stuff on hand. Oh, that's great. Then I'll leave the ingredient gathering to you. As long as Can we we sweet have some flour sweetกับ flowers wheat? and wheat, I can start the baking. Then I'll go look for Dell. some boxes nearby for a makeshift table and chairs. Great. Then I'll prep the stove. Let's get to work, everyone. อ้าวโหทำไม คือพกเตามาจริงนะแต่ว่า ใช่นี่มันจะเก๋เกินไปแล้วนะเวียมันชาร์จได้ใช่ปะเดี๋ยวดูปี๊บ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  Hey there! เท่เกิน Ah, how did it go? Did you find the ingredients? The ingredients is here demoiselle You've all done your part. Just leave the rest to me. นาเวียทุ่มเทอบมาการองหอมกลุ่นแสนอร่อยเหมือนอย่างเคย These macarons look and taste magnificent! Your cooking is as good as ever, Navia. Boss's baking skills have always been famous. Everyone in the Spina knows how exceptionally talented she is. Oh, it's just a hobby. There's no need to praise me for it like that. Have you two seriously never considered joining us? You're so close to the boss, and she obviously trusts you with all her heart, so... เราเป็นนักเดินทาง เราคงจะเข้าร่วมองค์กรกุหลาบน้ำไม่ได้เสียใจด้วยนะฉันยังมีเรื่องสำคัญต้องทำน่ะนี่คุณหนูกำลังชิงตัวฉันจากกิวนักผจญภัยซึ่งหน้าเลยเหรอ Was it that obvious? I just thought you would be a great fit, that's all. ทุกคนทุกเมืองก็พูดแบบนี้ You just happened to walk Yes, in yes, I on do. our little reunion. It's actually been quite a while since we last spent time together. Adventurers never stay in one place for long. The name of นั Spina กผ di จญภัยไม่สามารถ Rosula อยู่ would ที่ just ใด tie ที่ห them นึ่งได้หรอก down. Besides, after everything we've been through together, I'm sure our hearts would remain intertwined even if we found ourselves on opposite sides of the world. อ้าวโรแมนติกเขินตัวบิดเลยแม้ตัวจะอยู่คนละซีกโลกแต่ใจของเราก็ผูกพันไว้ด้วยกันแหละใช่เลยเวอร์ไปหน่อยหรือเปล่า เราจะช็อตฟิลดีไหม Even if Paimon was far beyond the horizon, she'd still remember the delicious taste of โอเคดูไม่เวอร์ละ macaron. I understand now. Then I am very lucky indeed to have been graced with the chance to meet the two of you. I will endeavor to make the most of this short yet fortuitous encounter and enjoy every moment we spend together. We've got no wine with us, but let's still toast with water in celebration of this moment. โอเคถึงเราจะไม่มีวายอะแต่อะไรกำลังจะช็อตฟิลเรา
ชนแก้วน้ำก็ได้เมื่อกี้มันมีการเคลื่อนไหวใช่สิ่งมีชีวิตตัวน้อยหรือเปล่านะเอ๊ะ Cheers! Hey, what are you doing? Quick, join in on the toast! โทษ May your travels go smoothly. May the spina continue to grow. And may our friendship last until the end of time. All set? Let's move out then. I asked some old acquaintances in town to make Adele's uniform, so we should be able to pick it up right away. ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่มีมัสเซทากิอันหนึ่งน้องหมาหรือเปล่าโอ้โห Hey there, Ludovine. How's business lately? ลูดีวีน The Demoiselle of Spina de Rosula. I must say, your generous patronage is the one thing keeping me from going bankrupt. The Demoiselle Nonsense. We all of know what a Rosula. talented businesswoman you are. ชื่ออะไรนะ don't สปีนา forget เดลู she's ซิ the ล่าขอ boss. โทษ My mistake, my mistake. I just got so used to calling her Demoiselle. Are you here for the uniform? Hi. Yep. I forgot to drop by earlier when I was running errands around here. I didn't expect Demoiselle to come and pick it up in person. It's just a uniform after all. Any of your folks could have come instead. Navia's always liked to take even small things seriously. Hey, that's not the only reason I'm here. We mostly just needed a walk to clear our heads. There are few things more uplifting than taking the first step on a new journey. Boss has got a point. Going on a trip with friends is always better than staying cooped up at home. Very well. Please, wait here while I retrieve the uniform for you. Can someone remind Paimon again why Adele wants to join the Spina? She hasn't given me any concrete reasons. All she says is that she really looks up to me. After we cleared her father's name, she became a lot more cheerful and outgoing. It's probably because she now knows for sure that her father was never a bad person. She said she used to be terrified of Papa. So, as a result, she found all the rest of the Spina super scary as well. But the Spina is very different now. She mustered up the courage to talk to me, and felt like I could really understand her. เพราะว่าพวกเธอเคยเจอเรื่องคล้ายๆกัน Yeah, you could say that. By uncovering the truth about the case, I was able to give her closure at the same time. She said that she wanted to become someone like me. Someone who could lend a hand to others, instead of standing still and waiting for others to help her. From the sound of it, she'll be a wonderful addition to the Spina. I think so too. But for now, let's Kai-ul. focus on giving her a great atmosphere to grow and thrive. She can commit to us once she's older, and can Kanu, really kunai make that pen kai gan. decision for herself. ไม่ได้คิดเองจริงๆด้วย Is something up, Traveler? มีคนสะกดรอยตามเรา ตามฉันมา มีคนตามเรามา Huh? Tailing? Oh, Paimon's coming. I'll go check it out too. Coulter, please hold on to this for me. หุย All right. อยู่ดีๆก็วิ่งออกไปแล้ว They headed up. Stop right there! ทิ้งคุณลุงไว้ตรงนั้นคนเดียว แองแลฮะอยู่ตรงนั้นป่ะหนูมันอ่านว่าอะไร อังเลอร์อังแล We knew you were going to be difficult. Seems like if we want them to talk, we're gonna need to teach them a lesson first. Brothers, there's no need to skulk in the dark anymore. Let's take them out. ตีกันกลางเมืองเราจะโดนจับปะเนี่ยหุยเอาล่ะได้ใช้นาเวีย C3 ล่ะ ว้าว แต่แน่นอนว่าเป็นโนเบลสโอ้ยอยากรู้อะเมื่อปล่อยเซเรโมเนียลคริสตัลช็อตแล้วคริสตัลช็อตเป็นฟื้นฟูพลังงานลดเวลาคูลดาวน์ของลดเวลาคูลดาวน์อันติ
ลง1 วิ สูงสุด9 หน่วย แล้วก็ลงสูงสุดได้3 วิ ว้าว เพิ่มมาตาคิให้สกิลธาตุฮึปล่อยขึ้นสนับสนุนของอันติ1 ครั้ง ฮะ มีอันตินอก มีอันติโดยที่ไม่ต้องกดสกิล E หรอ เฮ้ย ยิงอันติโดยที่ไม่ต้องกดอันติ ว้าวที่2นาเวียเป็นจุดที่ควรจะไปหยุดหรือเปล่า ไม่ดูเป็นจุดเปลี่ยนเกม ไม่รู้อะ Everybody stand back! Umbrella warfare, I guess. Watch out! Ha! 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 Now's our chance. Watch out! Shower me with. This one's got your name on it. จบแล้ว Now talk. Who are you, and why were you tailing us? มาทีนัท Don't think we'll let you off easy if you keep silent. เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วอย่าคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆหน่อยเลยนะ เรามีพวกอยู่ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนั่นโอ้โหแก๊งกุหลาบน้ำเต็มไปหมด How did it go, boss? Are any of you hurt? If you thought they stood any chance against us, you were sorely mistaken. Anyway, stop playing tough and start talking. There won't be any room for negotiation once the Maison Gardiennage gets involved. We're looking to get vengeance on Spina di Rosula. เฮ้ย We were discovered มาแก้แค้น and can't beat you in a fight. We admit it. We lost. Get revenge? Wait, you're not Romeu's followers, are you? โรเม You ล actually know that name? But if you do, then surely you should understand why we hate you so much. ไม่รู้ เราจะบอกว่าไม่รู้ จะยินก่อนนะ Indeed. You haven't got the faintest hope of winning right now. ความแค้นสมัยรุ่นพ่อ ว้าว We were out drinking when we saw Navia. We got so angry we decided to follow you guys and look for an opportunity to really mess up your day. Too bad you guys messed up ours first. โกหก Huh? พวกนายตามเรามาจนถึงในเมือง จะต้องมีแผนการอะไรแน่หมายถึงจริงๆ เราเจอนายตั้งแต่อยู่ที่พอซงแล้ว You're pretty sharp. But so what? We didn't do anything. And now it should be pretty obvious that we can't do anything to you anyway. Seeing you like that just really ticked us off. And we let the drink go to our heads. Listen, Callus is long dead. No matter what happened in the past, I want to be able to start things anew. I am the current president of Spina di Rosula. If your boss wants to talk with me, I'd be happy to meet with him. I Ui. won't press charges Xong phát sẽ for khuy your khăn. attack. That should also help demonstrate my sincerity. I understand. Thank you. I'll let our boss know. But if you so much as think about pulling something like this again, I won't be so lenient next time. Understood? All right. We get it. Come on, let's go. Are you sure it's okay to just let them go like that, Navia? I don't want to inherit my father's grudges, too. Moreover, when it comes to the Aquabus, I don't think what my father did was entirely correct either. If the other side is willing to talk, I'm happy to open the door for a reconciliation. Opportunities for new beginnings are all around us. I support Boss's decision as well. The concept of an eye for an eye is a primitive practice that has no place in today's Spina di Rosula. Yes. Plus, we already know that they're strapped for cash. If their financial situation is that dire, they don't have what it takes to challenge us. So this may be the best time to talk. I still think we should keep an eye out for Romeu's folks, though.
if he decides to ignore the warning I gave his men, then we could still have a fight on our hands. อ้าวโห Yeah, those guys definitely didn't look like big fans of yours. I'd rather things not go that far, since, though we haven't talked to each other for years, once upon a time we were all a part of the Spina di Rosula family. Yep, that's how I feel as well. Anyway, now that we've sent them packing, we don't have to worry about those guys anymore. It's getting late already, so why don't we stay the night in the Fleuve Cendre? We can head back to Poisson tomorrow. I'll also ask someone to write Florent a letter and inform him of everything that happened here today, so he can increase security around Poisson and be on guard against any suspicious individuals. Do we have to stay in the Fleuve Cendre again? Even the pillows there smell like seaweed. ซีวีด Sorry, that's just what happens when you live near water and don't get much sunlight. Poisson's pretty much the same though, so I've long since gotten used to it. We can still go out in the evening for some grilled fish and drinks though. Bet you there'll be people singing sea shanties too. How does that sound? Huh. That does sound pretty cool. ของกินซื้อไพมอนได้ตลอด Board now, let's go! Paimon wants to sing too! โอเค ได้เลย เฮ้ย เราได้ของเควส แบบนี้เลย ของขวัญชุดองค์กรกุหลาบน้ำของขวัญที่นาเวียเตรียมให้อเดลซึ่งมีชุดเครื่องแบบขององค์กรกุหลาบน้ำอยู่ภายใน ถึงแม้ชุดจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวอเดลในตอนนี้มาก แต่ก็เหมาะสำหรับการทำตามคำสัญญาแล้วล่ะ น้องเป็นเด็กใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด น้องเด็กผู้หญิงคนนั้น Coming back here really does feel like this place is starting to grow on Paimon. If you think about it, it would be kind of weird if the Spina's base at the court was some super luxurious building like the Palais ตัว Marmonia. ตัวนั้นที่เอามาตั้งตรงกลาง คือเป็นตัวที่อยู่ในเดโม Right ปะ on the money, รู้สึก Paimon. เพราะปกติไม่น่าจะมีตัว Of มา course, ตั้งอยู่ตรง with นี้ the continued growth of the Spina, Papa wanted Poisson to eventually grow into a metropolis, not unlike the court. He was a very ambitious man who rarely looked behind or beneath him. For better or worse, that always made him stand out from the crowd. And that's also why people hated him just as much as they loved him. All right. อยู่ในที่แสง Why don't you ส่ go อง wait for me ก็ at จะ the มีทั้ง restaurant? คนที่ I'll go do รัก some มาก prep and แล้ว I'll ก็ get คน someone ที่ to เกลียด tidy มาก up your room นา while ชิน I'm กลับ at มา it. แล้ว You เดี๋ยว can คัม use แบ็ the ก same ค่ะ room as last time. You still remember the room number? นาชิน yeah? เล่นเควสนาเวียยัง Yep. Kinda hard to forget when there are only so many rooms here after all. Oh, did I just hear someone taking a dig at Fleuve Cendre? I'll tell my guys to stuff your pillows full of actual seaweed right now. อย่าเอาซาร่ายัดใส่หมอนไพมอน Mercy, Navia. If you do that, then Paimon really won't be able to sleep at all. ยังเลย I was Okay. just kidding. Be ผม on ไม่ your มั่นใจว่า way เควสมัน now. ใกล้จบยัง เอ๊ะนี่มันเป็นตัวที่มีอยู่แล้ว ผมแค่ไม่เคยมานั่ง Umbrella warfare, I guess. ปิ้ว Hey there. เอฟเฟกต์มันเท่อะ Watch out. โอ้โห นั่งรอ ตรงไหน ตรงนี้ไม่ใช่ ก็ตรงนี้ปะไม่ใช่ ตัวข้างในเลย คือนั่งตรงนั้นจริงเหรอ โอเค Hello? Are you asleep yet? เฮ้ย มาเข้าห้องเราตอนดึกทำไมไพมอนหลับแล้ว เด็กกำลังโต นาเวียมีอะไรเหรอ Oh, no, not at all. I just figured that since we don't get to enjoy nights like these very often, we should try to enjoy it to the fullest.
เราจะไปไหนกัน I've got some rods and ต lures กปลา ready. ตอนนี้เนี่ยนะ Oh, so that's the cup you were talking about. Sure, we'll come. แล้วแพมันก็ไป Hopefully I didn't wake กำลัง you กิน or กะเพราหมู anything. กรอบอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะเอนจอยมื้อเย็นตอน3:30มันก็ได้แหละแต่มันจะดึกไปนิดนึงถ้าเทียบกับเวลานอนขอให้เอนจอยรู้นะกินอะไรเมื่อตอนเย็นนี้เย็นตะกี้กินข้าวไข่ข้นมันคืออะไรนะข้าวไข่ข้นต้มยำเหรอมันใส่น้ำที่เหมือนต้มยำกับหมูเด้ง อร่อยดีข้าวไข่ข้นต้มยำหมูเด้งใช่มันต้องเป็นสิ่งนี้แน่เลยไม่ได้รบกวนการพักผ่อนของพวกเธอใช่ไหมจริงๆตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานอนก็ได้ไปตกปลาก็ได้แต่ทำไมต้องไปตกปลาเราไปตกตอนเช้าไม่ได้เราจะไม่ตกน้ำตายใช่ไหมนาเวียในเมื่อเป็นคำเชิญของเธอ I knew it. You That was really a fight. are my best partner. Okay, let's go to the fishing spot. ทำอย่างกับเราจะออกจากเมืองไปแล้วไม่กลับมาแล้วก็ยังวนอยู่แถวนี้อีกตั้งประมาณครึ่งปีนะนาเวียตกนี่เลยเหรอ ตกปลายามดึกใช่ไหมมันแปลกอะจริงๆมันอาจจะไม่แปลกก็ได้ถ้าเกิดไม่อันนั้นมันเป็นการออกเรือปะออกเรือไปตกปลาในทะเลแล้วก็กลับมาเพราะว่าเรือที่ออกไปตอนเย็นมันจะมีลมบกใช่ไหมพาออกไปแล้วตอนเช้าก็กลับเข้ามาด้วยลมทะเลแล้วสมัยนี้เครื่องใช้พวกลมอยู่ปะถึงเขาจะมีเรือเครื่องแล้วก็เถอะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องไปมืดดึกๆแต่ถ้าไปตอนเช้ามันจะร้อนใช่นั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งอ๋องั้นการตกปลาตอนกลางคืนก็จะได้ไม่ร้อนใช่ไหม Fishing when you're using a fully automatic rod. ใช่ ใช่เบ็ดตกปลาอัตโนมัติแล้วจะตก People ทำ in เพื่อ Oversea use rods like these. But shouldn't fishing be all about, you know, attentively watching the float and then excitedly reeling in the catch when you finally hook something? Well, that's one way to เสียใจด้วยไพ enjoy มอน fishing. What do you think, traveler? ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น ข้าวคนต้มยำหมูเด้งเหรอไม่เคยกินเฮ้ใช่ไหมผมก็ไม่เคยกินจนกระทั่งวันนี้แหละผมเห็นมันอยู่ในร้านขายไข่ข้นแกงกะหรี่ร้านหนึ่งในแก๊ปก็เลยหยิบมาแบบว้าวอร่อยนะจากใจคนที่ไม่ได้กินเผ็ดเยอะรู้สึกว่ามันโอเคมันไม่เผ็ดมากแต่มันก็เป็นต้มยำอยู่ ตกปลาเองดูน่าสนใจกว่านะแบบอัตโนมัติสะดวกกว่าเยอะเลย That's how I feel as well. To me, I'm เราจะได้ happy as long as I catch คุ some ยกัน fish. นาเวีย Honestly, Paimon's mainly shocked at how much energy you still have at this hour. Usually by this time of night, it's a struggle for Paimon to even keep her eyes open. ไพมอนตาจะหลับแล้ว It might just be something that runs in my family. That's a thing? ฮะเป็นคน workaholic เหรอ I'm sure you'd get even sleepier if I delved more deeply into it. Anyway, I was just thinking about how grateful I am to my mother, as well as the rest of the Spina. อ๋อเฮ้ยเราจะได้ฟังเรื่องของแม่นาเวียมั่งใช่ไหมเพราะว่าปกติไม่ใช่ปกติในเควสหลักเราเห็นแต่มุมของนาเวียกับพ่อในเควสนี้ก็จะมีเล่าถึงแม่นิดนึง My father always had a lot of unrealistic expectations for me. But the more that he tried to get me to become like him, the less I wanted to listen to what he had to say. อุ้ย My ปู mother never had those kinds of expectations, though. I've heard that she had only one wish for me, which was that I would have a happy and secure childhood. All the members of the Spina greatly respected her wish, so no matter what I did as a child, they were happy to humor me. สมน้ำหนักใครรัส Can you imagine? Whenever my father wanted to scold me for something I'd done, everyone would form up into 2 rows and just stand silently and listen to him rant. Malus and Silver were always there too. No matter what Papa yelled, nobody else would say a word. Eventually, Papa must have recognized scolding me over trivial matters was pointless. ก็คือทางอง Because ค์ he กร eventually stopped ป getting ก on ป้อง my คุณหนู case แบบ so สุด often. ชีวิต Paimon would have never guessed. Yeah. Looking back on it now as an adult, I can hardly believe how patient and kind everyone was. When I was young,
I often thought that I could do whatever I wanted, because there'd always be someone there to clean up after me. But once, I saw Malus come back wounded. He wouldn't tell me how he'd been injured, but I could tell it had something to do with me. ก็ยังมีช่วงหนึ่งในตอนเด็กๆที่มีนิสัยแบบคุณหนูผู้สูงศักดิ์ถูกสปอย The more you should care about doing the right thing to the best of your abilities. Because if you do falter, there'll inevitably come a time when you'll have to face the consequences. And when that time comes, those most precious to you really will throw themselves in front of you. เธอจะร้อง And ไห้ pay the price for your mistakes. เพราะไม่มีการลงโทษที่ทำความผิดคนพวกนั้นจะคอยยืนหยัดอยู่ข้างๆและพร้อมที่จะชดใช้ทุกสิ่งแทนตัวเองโดยที่ไม่สนใดทั้งสิ้นทำให้คุณหนูนาเวรู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่งนาเวเธอคงเสียใจมากใช่ไหม Sorry. I shouldn't have brought that up. I wasn't planning to talk about sad things tonight. Basically, I was just saying that the nurturing atmosphere of the Spina รอบข้าง must have been my mother's legacy, rather than my father's. And if that's the only way that I can continue to feel her love, then I'd like to pass that warmth on. Is that why you let those guys go today? Although, maybe there's a part of not wanting to repeat the mistakes of the past. I want to be reasonable, at least. Hey, look! I think you've got something on the line. หุ้ยได้อะไรตัวอะไร But why isn't the rod automatically reeling it in? Oh, there must be something wrong with how I installed the mechanism. It was my first time putting one of those rods together. ฉันเองก็เพิ่งเคยใช้เบ็ดอัตโนมัติเหมือนกันแต่เสียใจด้วยนั่นน่าจะประกอบผิดหนูพวกคุณร่วมแรงร่วมใจกันจนในที่สุดก็ดึงปลาตัวใหญ่ขึ้นมาได้หลังจากนั้นก็มีปลาทยอยกินเบ็ดคุณเรื่อยๆในขณะที่เบ็ดตกปลาของนาเวียกลับจับปลาไม่ได้เลยเพราะเหตุผลอะไรบางอย่างนาเวียคงติดใจกับโชคของตัวเองได้อยู่เลยและในระหว่างทางกลับบ้านนั้นไพมันก็พบกับความลับในที่สุดลุงนาดกีดร้านนาลีสวัสดีครับอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวตกใจอีกหมดก่อนลุงต้องตกใจอะไรก่อนตกใจที่ร้านนาลีมันเริ่มตกใจที่ร้านนาลีสแปมอีกหมดสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ลุงนัทอยู่ในนั่งซินเวอร์เอ้านาวิยะไม่ได้ใส่ตะขอในเบ็ดเธอเหลือจะเชื่อ Wasting time. The boss ain't gonna wait all day. We'll go ahead with the operation tomorrow. Do with that information as you wish. เอ้าสองคนนั้นอุ้ย Well, your rod was เขามี missing a part ทำติงกัน too, so I guess that makes it fair. Well, ลุงนัทฮอต if we're just talking about the number of missing parts, sure. จริงเหรอจริงๆตอนนี้ลุงหนาวมาก Never mind. ลุงไม่ฮอตแล้ว Keep your eyes open anymore. All right. ลุงนัทหายไปนานขอโทษที่แอบไปอู้แอบไปเอนจอยเยอะๆลุงนัทแอบอู้ไปนอนไม่สตรีมไม่เล่นเกมไม่จริงๆคือเล่นเกมอยู่แต่แค่ไม่สตรีมแล้วแบบเหนื่อยมาวันนี้เปิดทีวีเปิดโทรศัพท์ดูดีกว่าแล้วก็แบบนอนไม่สตรีมลุงนัทกลับมาแล้วลุงนัทจะกลับมาเป็นลุงนัทที่นิสัยดีเหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันนะนาเมีย See you tomorrow. ดีเลยจริงๆคือมันเป็นเป็นจังหวะที่เกนชินหมดสตรีมอีเวนต์แล้วก็ลางดาวหมดอันจะขึ้นสตรีมจริงๆมันสตรีมได้แต่ว่าลุงแบบอยากไปนั่งเล่นคนเดียวเรื่องเลยแบบไปเลยแล้วกันเริ่มเลยก่อนที่จะหมดปีนี้ลุงน่าจะต้องได้นั่งดูอนิเมะวายที่ยังไม่ได้ดู จริงๆคือกลับไปดูเรื่องเก่าๆหมายถึงเรื่องเก่าที่ยังไม่เคยดูเรื่องที่เก่านานมากแล้วแล้วก็ได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าก็เลยอุ้ยเราทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลอันทรงคุณค่ากันได้เลยอันนี้วาร์ป เดี๋ยวนะพอมันไม่มีแชทล็อกให้ย้อนอ่านแล้วผมแบบมึน เธอไปหันมาจากไหนเนี่ยนาเวีย
I didn't know you had such a great sense of humor. See? This guy gets it! Anyway, let's head out. I'll arrange for a boat to take us back to Poisson. I'm sure Adele will be happy to see you two again. Paimon hopes she'll really appreciate your gift. I hope so too. กดนาเวียปะลานาลิสอุ้ยได้เบ็ดตกปลาแบบหมุน เบ็ดตกปลาแบบหมุนส่งกำลังของเมืองโฟซองกดเป่านาเวียคนสวย This one's got your กลางร่ม name on it. ยิงปืนใหญ่ ยิงปืนโคตรเท่ส่วนใครที่กดกาชาอยู่ช่วงนี้ก็ขอให้โชคดีลุงจะเป็นกำลังใจให้ทั้งในเกมทางดาวแล้วก็ทั้งในเกนชินอายากะนาเวียอาเจนปิใครอีกนะเซวุกเหรอสู้ๆนะแต่เดี๋ยวอาทิตย์นี้มีไลฟ์ทีวันศุกร์แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมาไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจอะเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่แต่วันจันทร์หน้า วันจันทร์หน้าน่าจะมาในร่างตั้งหึงได้ ว่าวันจันทร์หน้าลุงนัดหยุด Oh, thank you so แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่ much. ช่วงนี้ไม่ได้มาเพราะว่าตารางหยุดเดือนนี้มันแปลก Just Miss ลุงก็เลยแบบ Navia would be fine. ๆโยนไลฟ์สตรีมทิ้งไปก่อน It's all right. I don't mind. Besides the gift, I've also got another surprise. Guess who's here? ทาดา Smile. วันดีหน้าเดียวไม่ได้เจอกันนานเลย Oh, it's you two. It has been a while indeed. Thank you so much for your help on Jacques' case. I've heard that you also helped save all of Fontaine. You're truly just like the great heroes of legend. You're really amazing. And if Miss Navia's your friend, then she must be super amazing too. What's in this thing? Can I look? เอาล่ะแกเลยหนู Of course. Go ahead. นึกถึงอันนั้นอะน้องชื่ออะไรน้องชื่ออลิสเหรอที่ไปเจอที่งานคอสเพลย์บ่อยๆน้องแบบเด็กแต่เล็กๆที่คอสนาฮิดากับคอสน้องคีบ่อยๆจริงๆตอนที่ไปงานคอสซึกิรอบที่แล้ว It's ที่ไปเจอเจมส์น้อง Vina ก็คอส Girosula uniform. น้องก็คอสชุด Is it for ไอ้ me? นี่ไปองค์กรกุหลาบน้ำแบบ Isn't Nah, it nah. a bit big? อุ้ย Well, it's Then a I'll go gift for to- future you. When you first told me that you were interested in joining the Spina, I was overjoyed. But it's the Spina's responsibility to protect everyone as well. Being a member means becoming involved in all kinds of dangerous situations. And since you're still young, I don't want your mom to have to worry about your safety. So I turned you down then by telling you that you'll have to wait until you're older. But this uniform is a promise ชุดนี้ถือเป็น that you คำสัญ can ญา join ระห us ว่างเรา once นะ you're old enough to wear it. ถ้าโตแล้ว so พี่จะเข้าองค์กร Well, thank you so much, Miss Navia. I'll work hard and grow up as fast as I can. But you can't really grow up faster by working hard. You've got to be patient. Everyone, การเติบโตต้องการความ I'm อดทน really grateful that ไม่ you ใช่ความพยายาม remembered my daughter's wish and took it seriously. Thanks to the protection of the Spina, even though her father's no longer with us, we've still felt plenty of warmth and security. Oh, it's the least we could do. As long as you live in Poisson, even if you're not an official member, you're still part of the family. Boss! ว่าไงฟอเรนต์ฟอร้อง Is something up, Florent? I've got something urgent to report. Romeu and his folks have gathered outside Poisson and even shipped in a huge pile of explosives. โลเมล What? Explosives? ระเบิดอะไร What do they want? It What? seems like they've been planning this for some time. We started investigating as soon as we received your letter yesterday. But Romeu and his folks must have gotten wind as well, because they abandoned their former posts before we could even check on them. We investigated their tracks and found out that they're after Poisson. เมืองเพิ่งซ่อมเสร็จจะมาระเบิดเมืองเหลือจะเชื่อ Seems like they've got no interest in sitting down and talking at all. We should have gone straight to the Maison Gardiennage. Sorry,
I underestimated the situation. Well, too late now, I suppose. Florent, where are they keeping their explosives? ระเบิดอยู่ On ใน the hill to the east of Poisson, เนิน near the เขาทางทิศตะวันอ Clementine อก line. หรือว่าเขาจะถล่ม They want to blow up the Clementine line? อควาบัสใช่ไหม Certainly sounds like it. อย่าเบ้ Romeo and his followers hate the Spina and everything to do with Callus. And the Aquabus was the source of their contention. If they manage to blow up the Aquabus line, all that rubble will come crashing down the hill and straight into Poisson. Are they insane? There's tons of innocent people in Poisson. เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้มันมีสำนวนอันหนึง เรื่องสวยเพิ่งผ่านไปเรื่องสวยเรื่องหนึ่งก็พุ่งเข้ามาเราต้องหยุดพวกเขาไว้ If they've been planning this for ages, they're definitely not going to let this opportunity slip by. We have to issue an evacuation order to the townspeople and get them as far away from the entrance as possible. That should save them from the worst of it. Let's get everyone onto our ship. That should be the safest place. เอาล่ะไปรวมกันที่เรือ My dear เทหินถ partner, ล่ม can I leave the Clementine line to you? อ่ะได้ได้ If ได้ the explosives do go off, not only would the people of Poisson be in danger, any aquabuses using the line would plummet to the ground. Let's stop their insanity first, then settle the score with them. ได้เลยเราจะไปเซตเติล Leave ส it กอ to ร์ us, พี่เจม Navia. Please stay safe too. ต่อแตะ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  Let's go, you two. We've got to act fast. Miss Coralie, please take Adele to the ship. ฮะเดี๋ยว what Watch out, boss! เอาตรงนี้เลยเหรอ เคาน์เตอร์ What do you Then think Hamalai. you're doing, Coulter? I thought all the annoying little hindrances had left, but I still couldn't get rid of you. You mean this was all a trick? So that you'd be left alone with me? Coulter, are you with Romeo too? Oh. I get it now. You knew about their plans all along. You only told us they were doing badly so that we'd drop our guard. Not quite. Though I share their positions on some issues, I've never cared for his more radical ideas. And that's because, out of the entire Spina di Rosula, I only hate you. Only you, Navia. You better stick close to me. วายอุ้ยเดี๋ยว Romeo promised me that he would leave Poisson alone if I could just take you out. But it was like you were glued at the hip to that pesky traveler. You never gave me a chance to make my move. Romeo has lost his patience. I didn't have to be here today, you know. But I swore that I'd kill you, even if it meant being buried with you in the rubble. Why? วายโด Only someone as clueless about the past as you would ask such a foolish question. You never saw the heyday of Spina di Rosula, nor did you ever live through the golden age of Poisson. But I saw it all with my own eyes, and then I had to watch it all die, little by little. And it was all because of you, Navia. Clementine died because of you. Callus died because of you. Malus and Silver died because of you. And so many more dead. Everyone Puro ko may dead. hope na. All because of you. So the shock and grief you showed us before, that was in Act 2? Now you're catching on. I heard Malus was dead the moment I got out. Did you know? Down there in that blasted fortress, I spent a long time thinking about what happened and resolving to apologize to Malus as soon as I got out. Back then, because of that aquabus, we had a huge fallout. I was convinced that all he cared about was loyalty, and that he had completely lost his capacity for critical thinking. The years passed by in a blur after that. I thought I had finally begun to understand him, and that he could help me relive the good old days again. But then he died, and it was because of you again, Navia. It's always because of you.
อ่ะโอ้ I once emotional loved the damage Spina and Poisson more than anyone else. But what is left now of either besides death and ruin? You've single-handedly destroyed everything that was beautiful. Everything I've ever loved. Don't listen to him, boss! He's just spouting nonsense! Have you ever considered that maybe the people around you don't actually care about you at all? Have you ever considered that maybe you only get respect because you're Callus and Clementine's child? That you've never done anything worthy? That you're just a big nothing? เฮ้ยเราเข้าสู่จุดดราม่าขนาดนี้ได้ยังไงกัน Maybe people don't stay in Poisson because of you, but only because they have such beautiful memories of the past before you came. Because if you do falter, there'll inevitably come a time when you'll have to face the consequences. And when that time comes, those most precious to you really will throw themselves in front of you and pay the price for your mistakes. Yeah, looking back on it now as an adult, I can hardly believe how patient and kind everyone was. But is that really why they support me? Is their kindness real? เฮ้ยไม่พอโซนาเวียจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้ I, for one, really like Miss Navia, and my mom loves her too. I don't know how to explain it, but I like her, and that's that. I'm sure Mr. Malus would be extremely disappointed in you right now. You've somehow managed to pin the blame for every mistake and tragedy in our history on the boss herself. ใช่ Get ใช่ out ใช่ of the ใช่ใช่ way, Florent. I don't want to hurt you. You're gonna have to. แต่ต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ Boss, ใจเย็น there's นะ no ไอ้หนุ่ม time for this. Stop hesitating and get out of here before you get buried. Maybe you think you're being the realist by painting the history of the Spina and Poisson like this. But the love that I felt from everyone was just as real. I felt it. They've helped me get to where I am. And even now, I will continue to believe in that love. So let me show you just how much I love the Spina di Rosula. เขาจะตีกันเหรอ โอ้ my god Coming at ya! What's your problem? Hiya! แล้วเก็บสแต็กได้ด้วยการทำอะไร Hey there! Fire! Well, with ตกผลึกปะถึงจะได้สแต็กขึ้น ไม่ตีด้วย Watch out! Cha! Ha! Ah! Ooh! ยังคงงงนาเบียอยู่ Laurent, I'll leave the town to you. Summon the other members and help with the evacuation of the townspeople. If you find any of Coulter's accomplices, subdue them quickly, and don't give them the chance to harm any ordinary civilians. I can't allow my partner to face the danger on the Clementine line alone. Got it, boss. I'm on it. Are you okay, Navia? I don't know, but I have to go. อ้าว ก่อนหน้านี้ไม่นานคุณกับไพมอนรีบไปที่ทางเข้าออกของเมืองฟอซอง Let's hurry up there. We have to protect the Clementine line. If they're gonna blow up the waterway, they must have planted the explosives next to the support pillars. เสาค้ำใช่ไหม I'm going in. เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวต้องตี Coming at ya. Come on, Navia, focus. เดี๋ยวต้องตีจริง Engaging. Yoo-hoo! Let the world come alive. ๆเควสเฟลได้ไหมครับพี่ Yeah. Everybody stand back. Watch out. Hiya. Coming at ya. Attack. That's the way.
ดาเมจแล้วน่ารักมากเลยลงเลย Your time. He certainly brought a lot of muscle. They're really slowing us down. But if we're meeting resistance, we must be heading in the right direction. ตรงนี้ใช่ไหม Teamwork is dreamwork. Ha! Strike a pose. Time to shine. Let's keep going, team. These must be the explosives, right? ระเบิด This น่ารัก is จั the ง control mechanism. How can we disable it? Oh, Paimon's too scared to touch any of this stuff. เราตรงนี้ Huh? There's a strangely shaped hole here. What มัน is จะ it เป็น for? รูกุญแจนะหรือว่าจะเป็นสวิตช์หยุดฉุกเฉิน Oh, that certainly sounds possible. Maybe one of the people we just beat up has the key. Okay, you take this side, Paimon will take the other. Let's see what we can find. เรายกออกไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เฮ้ยมีกุญแจ โอเค มาทันไหมแสดงว่าวันนี้คุณนัทไม่เลทสินะ เลท10 นาที วันนี้ผมเลท10 นาที มาตอนทุ่ม40ทันอยู่ แต่เควสผมไม่น่าจะทาเควสแล้วมั้ง คิดว่า Let's turn off the device right now. We're running out of time. ได้เลยแพมมอนแป๊บหนึ่งนะ มาถึงทาเควสแล้วสวัสดีครับคุณดีชมไม่ได้ That should do it, right? หวังว่ามันจะจบทัน4 ทุ่ม Navia แต่ and Nora วันนี้ should น่าจะ be ไป able to relax ไม่เกิน now. ประมาณ4 ทุ่มนี้เนี่ยทางที่ดีไปเดินดูรอบๆหน่อยดีกว่า Oh, you're right. They could have set explosives elsewhere too. Let's go. มีคนจะระเบิดเมืองโพซองเฮ้ยคาสิโนมีเงินเป็นก็น่าจะใกล้ถูกแล้วอ้าโห how to ไม่เกิน4 ทุ่มอาจจะเกินอยู่นิดนึงผมมันไม่อยากกินอยู่เดี๋ยวภาคหลังผมน่าจะเปลี่ยนเวลาอะไรด้วย อาจจะมาเป็นช่วงครึ่งๆแทนหลังจากนี้คัสซีนสุดตื่นตาตะการใจให้หลบสปอยอยู่ปิดตาไว้ก่อน Great work, partner. เฮ้ย Just leave นาวี the มาแล้ว rest to me. Watch out, Navia. You can't block them all. Block. I'm doing this the Spina way. โอ้ว้าว คุณหนู เอ๊ะเดี๋ยว ไอ้ลมนั้น มันการหินหล่นใส่หัวไม่ได้ไม่ใช่เหรอหุยโอเคหล่นไม่โดน แกก็เลิศเกิน เหตุใดจะยังเป็นธาตุหินอยู่ เฮ้ย เพราะว่าต้องเป็นธาตุหินปะ เพราะเห็นยังถึงยังต้องเป็นธาตุหินอยู่ I heard Let from Thierry that go. even they're your enemies now. They were once a part of Spina di Rosula. วันดี You เชอรี่ plan to settle this privately with ใช่คน them? เจ้าหน้าที่ I have ว่าการ nothing คนนั้นปะ more to อยู่ say ใน to เควสหลัก them. Regardless of whether their hatred and anger towards me or the Spina was justified, ใช่ anyone who's willing to endanger ทำไมต้องเอา innocent คน civilians บริสุทธิ์ is เข้ามา no เกี่ยวข้อง longer sane enough to even be worth trying to talk to. Please prosecute them in accordance to the law. ไม่คุยด้วยแล้ว ส่งให้ Spina ตำ di รวจเลยละกัน Rosula will not raise any objections. Sounds good. We're very appreciative of your help. ขัง Without ลืม it, เลย the consequences โกรธ would have been far worse. All right, this operation is a wrap. Take him away. We won, Navia! We saved everyone! And you are so cool. Yeah. โหแต่ผมรู้ว่าตัวร้ายจะมีมิติมากกว่านี้ Luckily, we were just in time. แต่ว่า เอาเถอะ นาเวเรามีมิติมากกว่าเยอะ รู้สึกเธอจะไม่ค่อยสดใสเลยนะ เหนื่อยหรือเปล่า It's probably because I expended too much elemental energy at once. I'll be fine. Don't worry about me.
but you usually glow up whenever other people compliment you. Paimon's not used to seeing you like this. Boss, we managed to catch all the infiltrators in the town. The Maison Gardiennage is taking them away as well. อ้าว Seems like ลาก่อน Romeo เจ้าพ really วก went กิน all บ in ด on this mission. If he sent literally everyone he had, though, that also means we've caught them all too. We won't have to worry about them from now on. Ah, got it. That's good ชอบ at คัสซีน least. อ่ะ มันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาก เลิศเกิน Coulter, เอาล่ะเขาเดอร์ I can understand how you feel. The things that we lost, they're forever beyond our grasp now. ความรักทำให้คนตาบอด ความแค้น And ก็เช่น that กัน makes them หรือ appear เปล่าวะ even more precious. I am not callous, and I will also never become him. The Spina and the Poisson that you loved are both gone. But I will not change how I feel about our future. I still believe that this is a great opportunity to start anew. I will spend more of what the Spina earns on the betterment of Poisson. What's more, I'd also like to propose some changes to the aquabus routes, so that one day, the people of Poisson will enjoy the boons it brings as well. The I know what boons. you're trying to say. Mr. Callis would never have said anything like that. There are too many things in life that are just beyond our control. เฮ้ย And อยู่ดีก็ that กลาย we เป็น are คนตัวที่ใจ saying. เย็นแล้ว Henceforth, you are no longer a member of Spina di Rosula. But once you're discharged from the fortress again, you're welcome to pay another visit to อ้าว Poisson. ลุงแกขนาดนี้แล้วลุงจะได้ปล่อยตัวไหม Navia คือลุงจะยังมีชีวิตอยู่ไหม ลุงจะรับโทษกี่ปี แต่ไม่เป็นไร ลาก่อนนะเคาน์เตอร์ As I thought. Boss really is a kind and gentle person. She is also, I must say, a truly unlucky person. Thank you for protecting the Clementine line. I was actually really scared, you know. I mean, even the Callus line won't be getting rebuilt anytime soon. If I'd lost the Clementine line too, I wouldn't know how to live with myself. A name is a ไอ way เส้น to ทางเดิน etch เรือ a ที่ไป memory สุริย onto ศาสต the ร์ที่ world. ระเบิดใช่ไหม Losing the line that bears her name, that I can see every day, would be like losing my mother all over again. Seeing it still standing there, tall and proud, it makes me really happy. What happened while we were gone? รถไฟฟ้า Honestly, you look more upset สาย than คลีเมนไท tired น์ or ไม่ใช่ anything. มันคือเรือล้าง Just give her some time. ไม่เป็นไรทุกอย่างโอเคแล้ว เดี๋ยวฉันกลับไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวฉันจะกลับไปเป็นเพื่อนเธอเอง Thank you so much. Can you give me a hand? I really don't have much strength left. อุ้ย มีคนจะล้ม Traveler, รถไฟฟ้า I want to ask you something. And please, tell me the truth. อุ้ย นอกจากจะมีคัตซีนแล้วยังมีนี่เหรอเขาเรียกอะไร CG ใช่ไหมยเรียกว่า CG แล้วกัน CG เก๋ๆอ้าโหเควสไก่ไม่มีขนาดนี้เลย พอสอ เกินเบอร์เวอร์ นาเวียเธอ เก่งสำออยปะเนี่ย เอเธอร์ตัวปลอมเอเธอร์ตัวจริงผมเป็นทาสพืช ผมโดนใส่ร้ายด้วย Do you really see me as your partner? Of course. เฮ้ย เอเธอร์มีเสียง That's good then. Hearing that, it brings me more relief than I can say. อุ้ยตะกี้คืออันนั้นเหรอ เราปฏิเสธค How do you feel, Navia? ำสารภาพรักของ Better นาเวียเหรอ after taking a break? เสียใจด้วยนาเวีย เราไม่ได้เป็นคู่หูเธอ I feel quite a bit better. But I should เอ๊ะหรือว่าเป็ probably นวะ still rest for a ป few ระโยค more days. ตะกี้คุยกันว่าไงนะ Sorry. เธอไม่ได้เห็นว่าฉันเป็นคู่หูเธอ I ใช่ไหม said some weird ใช่ things earlier. ที่แปลว่า เป็นหรือว่า Feel free ไม่ to ได้เป็น just วะ ignore me. หรือว่าต้องไปคิดเองต่อ ยากจัง ก็ไปจริงๆนั่นแหละ เพราะก่อนหนั้นนี่เธอดูยืนหยัดในตัวเองมาตลอด I used to think that I'd never doubt myself. But you could say เขาว่ากันว่าคนที่ได้วิ I've ชั่นธาตุหินน่ะ จะต้องเป็นคนที่ I'm not as strong as I thought I was. มี Coulter mentioned เขาเลยก my นะ parents, ความปรารถนาในการที่จะปกป้องบางอย่าง as well as Malus and อย่างแรงกล้า Silver.
It's all thanks to them that ส่วนใหญ่จะ I've เป็น made it this ลีดเดอ far ร์ in หรือ life. something Do ที่ you จะต้อง think ปกป้องบางสิ่ง ก็เลยได้ they วิชั่นท่า ever หิมะ regretted the choices they made? Has my existence made this world a better place? เฮ้ยเยอะ Like แยะ that, Navia. You've already done more than enough. อย่าเศร้าไปนาเวีย เธ No อเปิด matter ดู what others think, we'll ยอดเติมกา always ชาก็ได้ support you to the end of the world. มันค่อนข้างบัลเลอร์เฮิมอยู่ อะไรวะเนี่ย Well, since it's ended up like this, คนชอบนาเวีย I เยอะมากนะ suppose จ it's ริง time for me to make a confession as well. There's something that I've been keeping from you as well, boss. Please, follow me. Everything is already prepared. ๆมีอะไรอีก Florent, I hope you can understand that I can't deal with any more shocking revelations right now. Shocking Revelation เราจะมีอะไรที่ช็อกซินิม่ามากกว่านี้เหรอ This surprise will be a pleasant one. หุ้ยพศนอกจากจะมีคัตซีน มี CG พศจะมีอะไรอีกในเควสนี้ ผมแบบตาลูกวาว1 2 3ไปไหนวะ ไปนู่น อ้าว นั่งคุยจนมืดใช่พศนาเวียหมดแรงหลังจากยิงปืนใหญ่ไปประมาณ10 ชุด ปุ้ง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 เฮ้ยหมาจะกัดเปล่าอย่าเด้ออย่านะ ผมขอโทษ อยู่ใต้ดินใช่ เหลือจะเชื่อ โอ้ย ไหนว่าเซอร์ไพรส์ใครจะจุดพลุอะไร เอามาให้ดูแล้วแบบ เอาข้างล่าง ทำอะไรก็มาดูเซอร์ไพรส์มาไปดูเซอร์ไพรส์กับนาเวียไง เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์อยู่ใต้ดิน เหลือจะเชื่อ แต่เรากำลังคิดอยู่ว่า เราจะแต่งตั้งหึงอีกทีวันไหน แล้วแต่งทำไม แต่งเพื่อแกะกูดอาเจนติโอจริงๆกูดอาเจนติมีแค่3 ชิ้นที่มาตอนนี้มันยังมาไม่หมดเฮ้ยเขียนก็เหนื่อยละขี้เกียจเขียนขนตาเอ้ยไม่ใช่ขี้เกียจเขียนอายไลเนอร์แบบตั้งหึง Why is everyone gathered here? อายไลเนอร์ตั้งหึง And แบบ what's ยาว this? ๆอ่ะกลับเข้าเกม This กิน was จินดูนะ supposed to be a gift to you from everyone in the town. We were originally planning to show it to you once it was finished, but special times call for special measures. I've never seen you look so defeated before, so I've decided to show you the designs before the final product was done. เฮ้ยอย่าบอกว่า Do I really look that รูป bad? ปั้นเหรอรูปปั้นปลา Well, กับม้า if ใช่ไหม you're ready, I'll unveil the present. แต่เป็นน่าจะเป็นภาพร่างก่อนปะน่าจะเป็นสเก็ตก่อนมะ อ้าวโห ใช่มันต้องเป็นแบบนี้ต้องมี3 คน ชนะเลิศ ผมบอกเลยว่าเควสนาเวียชนะเลิศเควสนิวเลตเฮียอะไร ที่บอกไปรอบที่แล้วแบบสุดเศร้าสุดซึมสุดตึงของปีนี้ แพ้กับเควสนาเวีย And me. We designed the look for Miss Clementine based on old camera records, as well as personal recollections from members of the Spina. Wow. This is the statue you mentioned before? โอ้ my god รูปปั้นเสร็จเมื่อไหร่บอก To ผม be ด้วย honest, we ผมจะมา decided ดู on the design a long time ago, and gave the sculptor permission to begin working. We only asked Boss to decide on a design so she wouldn't realize we had already started. อ๋อที่มาถ่ายรูป How ตอน could แรก we ตะ only กี้ have คือ statues of เป็น Mr. การ Callis and Mrs. หลอกลวง Clementine? เราให้ Even though Boss is still Any- young, we've all seen the work ไม่ใช่หลอกลวงแบบ regarding เป็นอะไร the synth business, เป็นการทำให้เรา rebuilding of เซอร์ไพรส์อีกที We wanted to commemorate her contributions with a statue as ก็ well. คือเราได้ถ่ายรูปกับนาเวียฟ I รี don't know what Spina di Rosula was like in the past, but I know it's a great organization now. With Navia around, we're not worried about this place's future.
We're gathered here today to tell our boss ไม่ไหวเลย we ไม่ไหว support เลย you and ผมขอโทษ believe in you ผมตาม wholeheartedly. navigation ไปไม่ถูก I จริ believe ง everyone is here for ๆจริ you, ง not the glory ๆผม days. โทษรางดาวเดี๋ยวว่า รางดาวเนี้ย We believe as well. เควสมันบอกให้ไปเนี่ยเราสามารถกดวาร์ปไปได้เลย แล้วมันก็จะพาไปเทเลพอร์ตที่ใกล้ที่สุด แล้วมันก็เดินแบบไม่กี่ก้าวแต่ของเกจินคือแบบไปให้ถูกในหนุ่ม เรามีใต้ดินด้วยเจนก็เชื่อมาในมิตรภาพของเรานะ Thank you so much, everyone. Then I'll be brave and just accept everyone's support for what it is. This really is quite the surprise. I never thought that I'd have the chance to stand next to my mother. Not even in my wildest dreams. เฮ้ยจบแล้ว ได้ยินข้างแม่ ที่ไม่ใช่ในความฝันพศเอากลับบ้านได้ปะเนี่ยไม่ก็จะเอากลับบ้านทำไมเขาจะมีอัปเดต Seems ปะ like I started to question myself a bit too แบบนาเวียบท much. 2รูปปั้นเสร็จแล้ว I'll pick myself up again and become a more reliable president for all of you. Looking back on it, I'm honestly embarrassed by how I acted earlier. เกี่ยวกับของขวัญของทุกคน I'm sure everyone longs for that one thing in life เอา that กลับบ้าน seems ด้วย trivial to others. ก็ขนาดรูปปั้นตรงนี้ยังมีกลับบ้านได้เลย To me, ไอ้นี่ก็น่าจะกลับ that ไป would ตั้ง be บ้าน a ได้ปะ family portrait. แต่ไปตั้งทำไมก็ไม่รู้ I've always been super jealous of other people's family photos. I've never thought I'd receive a family portrait of my own. Especially not like this. It seems like I'm not such an unlucky person after all. เฮ้ยอันก็ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่นายเวจะต้องโชคดีมั่ง แต่ดูดีเขาให้อะไรเรามาเป็นของ ก็เลยเป็นของที่ระลึกของเควสนี้ เขาให้เบ็ดตกปลาแล้วปะของที่ระลึกเควสนี้ไหนอะอยู่ไหน เป็ดตกปลาของที่นี่ นี่ ไม่ได้ให้แบบเป็นนั้นให้แค่เบ็ดตกปลาผมแบบเหลือจะเชื่อ It seems like looking back on it, I'm เกี่ยวกับ Clementine honestly, I've thought about it before. Though my mother only wanted me to live a happy life, that's actually a tall order as well. In practice, it's just as hard to achieve my father's expectations for me. ของแม่ดูเป็นนามธรรมมากกว่าของ My พ่อ parents ใช่ปะ had ของ very พ่อดูแบบ different personalities. They always ดู had a จับ lot ต้อง of ได้แต่ก็ยาก respect for each other. The Aquabus project was a monumental project that stood to benefit all แต่ of เป้าหมายคือแบบ Fontaine. สูงทั้งคู่ It would have been a little อยากให้ close-minded ลูก to มีความ assess สุข or evaluate it only from แต่ the ความสุขแบบใด perspective of the clan. I think that's probably why she didn't step in to mediate or oppose the building of the lines. อือฮึอ่ะช้อยสุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะลง Seems like I started to question 4 ทุ่ม myself. 4 นาที Looking คิดว่าได้ back อยู่ on it, I'm honestly embarrassed by how I acted earlier. อุ้ยนี่ไงที่เราอยากถาม เกี่ยวกับฉันใช่คู่หูของเธอจริง ๆ หรือเปล่า Oh, whoa. Why'd you have to remind me? Please don't say that again. It's super embarrassing for me. Oh, forget it now. Please forget that I ever said anything. Oh, wait. But it'd also be bad if you were to forget it. Okay, but please keep it a secret between us from now on. Please don't ได้เลย ever แก mention it again. เราใช่คู่หูกันหรือเปล่า น่าจะไม่พาร์ทเนอร์แบบ มันน่าจะอารมณ์นี้ปะเพราะว่ามันจะรีเฟล็กถึงตอนป้ากับมาให้อยู่ด้วยกันปะเพราะว่าสองคนนั้นก็อารมณ์เหมือนคู่หูกันอันนี้จีบเราเฉยแต่เสียด้วย มีความสุขได้เห็นเราหลงผิดทาง จริงแต่หมดแล้วปะเดี๋ยวต้องไปดันใหม่ด้วยมะโอ้ทำเสร็จคือเควสจบเลยวันนี้มีอะไรอีกไหมกาชาก็39ดูปะแต่ตู้อะผมน่าจะเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ได้เด่นทีเดียวเลย อยากได้ขวานอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้มันต้องเปิดอีกเยอะแค่ไหนอะผมไปบิวอะไรได้เสร็จแล้วกันเดี๋ยวขวานนาเบียค่อยว่ากันหลังจากกรีรันหรือนู่นนี่นั่นเสร็จก่อน เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 8 13 18แล้วก็23 28
39 โลจริงด้วยนาวิที่39 โลส่วนตูดเราไม่คุยกันวันนี้ ป่ะ เดี๋ยวผมก็หาเวลาไปอัพนาเวียอีกที เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรให้เลยจริงๆแบบไม่ตอนแรกคือกลัวว่าเตรียมไปแล้วอ่ะจะไม่ได้เว้ยกลัวว่าเตรียมแล้วจะหลุดเลทจะแบบมันจะไม่ได้ใช้มันจะแบบเสียเวลานอนของหนูแล้ว รู้อะไรเลือกที่จะไปนอนก่อนกดกระชาแล้วค่อยว่ากันเฮ้ยในที่สุดเดี๋ยวนะถ้ามันยังขึ้นชื่อนั้นอยู่ผมเพิ่งเห็นมื่นว่าลุงขอโทษแต่ว่าเดี๋ยวไม่ใช่มันเป็นมื่นว่าถูกต้องแล้วแต่ว่าทำไมผมตอนก่อนแรกผมเคลียร์ไปแล้วรอบนึงนี่หว่าผมว่าผมเคลียร์ไปแล้วรอบนึงผมขอโทษช่องแชทผมลืมเปลี่ยนชื่อจริงๆวันนี้คนที่มาคนแรกฝั่งยูทูบผมลืมอัปเดตผมเล่นเควสแล้วผมก็ลืมเลยแต่ฝั่งทวิตไม่มีใครแรกจริงๆจนลงไลฟ์เหลือจะเชื่อเฮ้ยทองไปนานแล้วเหมือนว่าแล้วผมแรกได้ใช่ไม่มีคนแรกจริงๆคนที่มาคนแรกเป็นใครของวันนี้ฝั่งทวิตอะหลานอาร์มป้าหลานอาร์มซีต้าแต่หลานอาร์มซีต้าแรกสวัสดีลุงนั้นก็เลยแบบเลยไม่ได้อะไรไปหลานอาร์มซีต้าจะโกรธลุงไหมวะไม่ทุกคนจะต้องรู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองทุกคนจะต้องไม่ผมจะไม่บอกผมจะให้ทุกคนแบบไปกดเองกดแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีคนแรก พี่โตหลุดได้เครื่องฉิง81อาร์มซีต้าขึ้นตีมแล้วแต่อาร์มซีต้าได้นาเวีย2 ทองด้วยคนแบบจริงๆวันนี้มีคนตีมร้านใช่มุนาตีมยังวันนี้มุนาได้ตีมปะกดนาเวียปะตีมแล้วลุงไม่ได้แพ้เข้าไปลุงขอโทษกดพศมะไม่ได้กดค่ะเกี่ยวไม่ได้ไรเดน42ว่ะมีไรเดนจ่อคิวรออยู่สู้ๆลุงเป็นกำลังใจให้ลุงจะไปต่อสู้กับนางยินาตาด้วย จะได้ไหมวะจริงๆก็ไม่อยากกดนางยินาตานะเพราะว่าไม่หมายถึงไม่อยากกดเพราะว่ามันมีตู้คู่กับไอเนี่ยทันเดอร์ลิงเทากว่ามันได้ทันเดอร์ลิงเทามาแล้วแบบ สถานการณ์ทางการเพชรไม่ค่อยสู้ดีนักแต่เดี๋ยวขอไปนอนคิดก่อนแล้วกันจริงๆมิสติลเตอร์ก็ดีเอาแค่ถือค่อยว่ากันอีกทีจริงๆตู้นี้เป็นตู้สุดคุ้มปะคุ้มมะจริงๆวดิก็เป็นอาวุธที่ใส่ได้หลายคนปะอาตาคริเพิ่มแอคแท็กตึงๆอุ้ยต้องเป็นธาตุหินด้วยอิโต้ใส่ได้ปะอิโต้ต้องเป็นคีเรตปะมันน่าจะอยากได้คีราเมียนมากกว่าช่างเถอะไม่โดนสาวฟอนเทนตกเลยยังชอบสาวฝั่งเกาะอินาซามะอยู่นาริโฮโดลุงก็ชอบพี่ชายฝั่งฟอนเทนมากพิกเซลมันเยอะ ดูดิได้ผมแบบเป็นก้อนได้กระโปรงแบบเป็นชิ้น เอาเถอะเดี๋ยวลุงจะอวยพรให้ทุกคนโชคดีแล้วกันกับตูกาชานาเวียอายากะแล้วก็อาวุธทุกอย่างนางดาวก็สู้ๆวิกสุดท้ายแล้วปะก่อนจะขึ้นแพทใหม่แฮปปี้ละนาเวียไม่ดูเลท เลิศดีเอาล่ะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีเป็นวันอังคารเอ้ยวันศุกร์ วันอังคารกันเลยวะไปล้างจานแบบได้เลยจริงๆไม่เห็นวะไม่เห็นไม่ตรงนั้นมีไหนตรงนั้นมีจริงๆทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วว่าลุงนัดได้ฟิกเกอร์เอเธอร์มาตั้งชั้นแล้วจะใช่ผมไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้แกะอะไรให้รีวิวไม่ได้ถ่ายอะไรรู้ให้เลยนอกจากรูปมันอยู่ตรงนั้นไหนวะไม่เห็นแน่ๆเลยเป็นไงเห็นไหมนู่นอยู่ตรงนั้นแหละโอ้ยโหด้าผมรู้สึกไม่ชินกับ OBS อยู่ตรงนั้นแหละปล่อยมันไปปล่อยมันตรงนั้นไป
ขี้เกียจแกะมารีวิวแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีวันอังคารแล้วกันเอ้ยวันศุกร์ เดี๋ยววันศุกร์จะมีไลฟ์คอนเสิร์ตของเกนชินใช่ไหมเขาเขียนประกาศวันนี้นี่ปะไม่ใช่โอ้โหไม่ประกาศในเกมไว้ด้วยเขาประกาศไว้แค่ใน YouTube กับใน Lab โอเคได้เลยแกไม่สำคัญใช่สิ เทปบันทึกแล้วทำไมอันนี้ขึ้นอะอะไรวะโถไม่ใช่อันนี้นะเดี๋ยววันศุกร์เกนชินจะมีคอนเสิร์ตรอบออนไลน์แบบที่ใช้ Extendability เข้ามาช่วยเหมือนตอนของ Impact Third เทคโนโลยีแบบเปิดคอนเสิร์ตแบบตึงๆ เดี๋ยวพอเจอกันทีวันศุกร์แล้วก็วันนั้นหน้าเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะใส่ชุดไหนมาจะเป็นใครมาหรือจะมาในร่างมาเกินเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องนี่แต่คนน่าจะเห็นแล้วเพราะว่าผมถ่ายรูปลงไปตั้งนานละไอ้นี่ทีนี้โอ้แต่ช่วงนี้ที่ฮอตของกูเกนชินคือไอ้นั่นปะนาฬิกาเสี่ยมี่ของตา จองไม่ได้ผมก็จองไม่ได้ผมแบบมีคนฝากจองนะแต่ว่าผมก็จองไม่ได้ผมแบบกดไม่ได้เลยมันแบบแย่งกันทั้งคนทั้งบอทกดกันแบบบลือฮึมห้ำผมแบบไม่สามารถจริงๆก็คือคนที่กดได้วันแรกอ่ะคือโชคดีสุดละเพราะหลังจากนั้นคือแบบหมดภายในเสี้ยววิเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันวันคอนเสิร์ตกับไอ้นี่เฮ้ยน่ารักปะเจ๋งวันศุกร์มันยังเป็นวันอังคารอยู่แล้วเมื่อไหร่เราจะเลิกพูดถึงวันอังคารลูกนะเห็นนะมันคือไม้ปะวันนี้ก็จะประมาณนี้เริ่มจะมาในร่างตั้งถึงว่าแบบคิดออกแต่งไปตั้งถึงมาเลยร้านไอ้กำลังจะลงสตรีม สวัสดีครับวันนี้มันเป็นซิลเวอร์ปวดมองซิลเวอร์เทปะโคตรตั้งใจทำ โคตรตั้งใจทำลุงเพิ่งเล่นเควสไอ้นี่จบ เควสนาเวียจบลุงกำลังจะไปอ้าวเฮ้ยแต่ยังมาทันอยู่เดี๋ยวเจออีกทีวันศุกร์แล้วไอ้ลุงจะมานั่งดูคอนเสิร์ตเกนชินกระโปรงแท่งไฟว้าวมันจะบุกแท่งไฟ ตอนแรกก็ขี่แล้วว่าจะได้ใช้งานไหนวะหรือจะต้องรอคอนเสิร์ตแบบคอนเสิร์ตออร์เคสตราที่มาจัดไทยแบบปีหน้าเลยหรือเปล่าแต่แบบเขามีของขวัญวันคริสต์มาสให้เราในปีนี้อยู่ถือว่าดีลุงกดกาชานาเวียเรียบร้อยแล้วลุงเล่นเควสนาเวียเสร็จแล้วเดี๋ยวว่างเพิ่งว่างกลับมาสตรีมเดี๋ยวลุงจะหาเวลาว่างสตรีมวาดรูปไอจังให้มันเสร็จ ลุงนัดหนีไปนั่งดูอนิเมะวายแบบอย่างตั้งใจดูแบบไม่กลับมาเลยโอ้ยปิดลุงขอโทษที่หายไปนาน แต่ลุงแบบไปใช้ชีวิตแบบไพรเวทส่วนตัวอยู่ไอลุงนัดได้เสมอขอบคุณฮาร์ดที่รอลุงนัด แต่รูปที่ส่งมาด้วยสวยมากไอจังโคตรสวยโคตรจิกชี่คอมมิชชั่นสวยจัดวันศุกร์แต่งใครดีแต่งเป็นเซียวเหรอจริงๆเซียวไม่มีวิกทรงปกติแต่มีแต่ทรงแฟนอาร์ตซึ่งแปลกๆเดี๋ยวผมค่อยไปคิดเองแล้วกันว่าวันศุกร์จะมาร่างไหนมาร่างตั้งหือได้ไหมว่าแต่ลุงนัดตีเมเรื่องอะไรขายหน่อยลุงที่เราอยากไปลุงไปดูซูเปอร์เลเวอร์ซีซั่น 1ซีซั่น 2แล้วก็ไอ้นั่นอะไรนะชื่อดากาเดไตโอโตโกะ มีแต่ชื่อย่อจำชื่อเต็มไม่ได้แล้วก็มีแต่เรื่องเก่าๆอ่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ลุงยังไม่เคยดูแล้วลุงก็ไปคุยกับเพื่อนแล้วบอกเอาเรื่องนี้ไปเอาเรื่องไปดูอะไรนะ
จุนโจโรแมนติก้าอันนี้โคตรเก่า แต่เพื่อนบอกซีซั่น3มันเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วที่แปลว่า3เหรออันนั้นก็เก่าอยู่ แล้วก็อะไรนะชื่อไทยไม่ใช่อะไรคนวาดคนเดียวกันแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ชื่อไทยก็จำไม่ได้พิมพ์ใจอะไรนะพิมพ์ใจสื่อรักสักอย่าง รู้ไปนั่งดูไปแบบว้าวพอดแบบภัยสังคมแบบนี้แบบลุงชอบ ลุงก็เลยแบบไปเก็บตัวนั่งดูไม่แบบดีจังแล้วลุงก็เลยแบบหายไปเลยแล้วกันเพราะถ้าออกมาช่วงนี้ลุงก็จะพูดถึงแต่เรื่องแบบน่ากลัวเป็นภัยสังคมลุงนัดแม่งลุงนัดแม่ง เหมือนเป็นช่วงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรช่วงอยากดูเลยแบบไปนั่งดูเงียบๆคนเดียวแล้วก็แบบไปนั่งคุยกับเพื่อนอยู่แบบ2 คนเรื่องนี้ก็ดีนะเป็นก็อดซิลล่าไม่ใช่เขาเรียกอะไรเหมือนเบอร์เซอร์เกอร์แบบนั่งแบบ65อยู่ตรงนั้น จริงๆหายไปดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมานั่งขึ้นสตรีมมันจะแบบมีแต่เรื่องลุงนัทแม่งสตรีมอะไรเนี่ยคุยแต่เรื่องแบบนั้นลุงนัทแบบเอจิลุงนัทปากะ ให้ผมได้หายตัวไปนั่งดูอนิเมะวายแบบเงียบๆให้โลกสงบสุขจะดีที่สุด เอาล่ะมีอะไรไหมใช่เราต้องเรทนี่ว่าไปช่องไหนดีแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งถอดถุงมือแต่วันนี้ซินเวอร์ผมจะแทงตาแต่ไม่เป็นไร อย่าลืมล้างเมคอัพก่อนนอนด้วยนั้นไปช่องไหนดีใครยังสตรีมอยู่วันนี้อุ้ยจริงๆผมถึง250 follower แล้วนี่หว่ายังไม่ได้คอนแกรสอะไรตัวเอง ขอบคุณที่กด follow กด sub ทุกคน ถึงเราจะหายไปช่วงนี้เราจะกลับมาแล้วแพทนี้ช่วงนี้ก็เพิ่งว่างกลับมาด้วยตารางงานก็เพิ่งว่างแบบค่อนข้างกลับมาปกติสุขให้ลุงนัทได้ไม่เลอเนี่ยโหคนจะกินเต็มเลย Reverse X และซูชิน4 ไลท์ตาเฮงมีช็อกวัฟเฟิลทุกคนจะตีมไปช่องไหนดีทัชชินก็สตรีมพิงกี้เขาเลยสตรีมเดวิดซองก็สตรีมมีใครเล่นเกนชินบ้างคนเล่นเกนชินวันนี้มาเปิดนาเวียได้ข่าวว่าเหมือนมาเล่าว่าร้านโตได้เปิดเสร็จแล้วใช่ปะเปิดได้เครื่องชิง ไปหาใครดีใครยังเล่นใครขอดูก่อนนะว่าไปหาเดวิลมะหาร้านปีมปะขอเช็คก่อนนะว่าผมไปแล้วผมจะไม่พาทุกคนเข้าไปเจอกับสปอยเควสไปดีวิวสมองแล้วกันลุงไม่ได้ไปหาคือจริงๆคือลุงไม่ได้ไปหาทุกคนแบบนานมากแล้วเดี๋ยวขออนุญาตตั้งเลยแล้วกันรูปเหมือนหัวใจหรือขออนุญาตลองเซาก่อนแล้วกันเปี้ยวปะอ้วนตรงนี้เราก็ไปดักโซ่เหรอตัดตอนอุ้ยเหี้ยน่าจะดักโซ่อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวนี้เราเรียนไปช่องหลานปีมแล้วกันผมจะกลับมาสตรีมให้ปกติแล้วขึ้นรถคันยังอยู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันคีวันศุกร์ลุงน่าจะมานั่งอวดกู๊ดนู่นนี่นั่นอาจจะเอาชุดตั้งหึงของร้าน1/3ใช่ไหมใช่ร้าน1/3มานั่งแกะให้ดู
หลังคอนเสิร์ตจบคอนเสิร์ตน่าจะไม่นานน่าจะไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอย่างมากก็2 ชั่วโมงเดี๋ยวเจอกัน20:30วันศุกร์น่าจะทัน20:30หวังว่ามันน่าจะแต่งตัวเสร็จนู่นนี่นั่นขึ้นไหลทันขอบคุณทุกคนมากฮะเดี๋ยววันนี้เท่านี้แหละไปละมาบุยเดี๋ยวボス、例の窃盗犯の情報をいくつかつかみました。海影と呼ばれる人物で、それが手配書です。警戒心がかなり強く、未だ現行犯では捕らえられ。ผมชอบเสียงภาคเนี่ยญี่ปุ่นอยู่นะแต่จริงๆวันนี้ด้วยความที่อยู่คอนจีนอ่ะก็เลยเล่นอังกฤษไปก่อนแล้วกันนักภาคยูจากเคอุงใช่ไหมแม่เลดไปยังเนี่ยผมตั้งเลดยังผมตั้งแล้วใช่ไหมหรือว่ายังผมงงอ่ะพอผมตั้งสติแป๊บนึงนะผมไม่ได้กลับมาสตรีมนานボス、ขึ้นรถまずは病院に運んでやった方が。สรุปเมื่อกี้ก็ตั้งไปแล้วไม่ใช่หรอ เอ๊ะงงอ่ะไงก็ตามวันนี้ก็ฟันนี้ลาทีฝากทุกคนขอบคุณมากฮะ Come on now time to empty your mind and get a good night's sleep I'll see you tomorrow บ๊ายบายไม่เราไม่ see you tomorrow เราจะ see you on Friday นะทุกคน